Үтүө күн буоллун, күндү YouTube көрөөччүм. Мин аатым Боотур Сиэнэ Күн Тыгыйык. Мин уйулҕаһыппын. Бу каналбар мин киһи кутун, киһи санаатын хайдах сааһылаан кыһалҕалартан тахсарын уонна кыһалҕаларга киирэн биэрбэт гына хайдах бэйэтин салайынарын туһунан бүүс-бүтүннүү бэйэм олоҕум ааспыт уопуттарыгар олоҕуран, ону таһынан үөрэппит билиибэр-көрүүбэр олоҕураммын сахам тыллаах бар дьоммун кытары үллэстэр каналым. Биир да видеоны, билиини-көрүүнү сүтэрбэт, куоттарбат гына эн миэхэ суруйтар уонна чуораанчыгы батта. Ону таһынан билигин олоххун тупсарыаххын баҕараҕын. Кыһалҕалар эн олоххор суох буолуохтарын баҕараҕын. Ол эрээри ону хайдах ситиһэргин билбэт буоллаххына, мин сайтпар киир. Сайтым нөҥүө туох баар дьарыктарбар, туох баар үөрэхпэр дириҥ, Киһи бэйэтин кытары үлэлэһэр ньымаларыгар барытын сайтым нөҥүө суруйтараҥҥын билиэн, көрүөн. Ону таһынан Инстаграм страницабар уонна Телеграммар суруйтар. Онно эмиэ сүрдээх элбэх бу сыллар тухары биэрбит билиибин киирэҥҥин көр, билис, бэйэн олоххор туһан. Дьэ уонна саҕалаатыбыт. Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына, астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы. Куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр, куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр, эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Бүгүҥҥү вебинарбыт темата «Кыыһырсыы этиһии төрүөтэ хайдах иирсээни намтатабыт» диэн. Киһи тоҕо кыыһырарый, киһи тоҕо киҥэ-наара холлоруй, киһи тоҕо арҕаһа туран хааларый? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Саамай үчүгэйэ диэн бу вебинарынан кэпсэтэрбит биһиги барытын манна суруйаргытын, бэйэҕит санааҕытын суруйаргытын барытын ааҕа олоробун, онно тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэбин. Бүгүҥҥү вебинарбыт хаамыыта хайдах буолуоҕай диye. Бастатан туран онтон билсиэхпит. Киһи тоҕо кыыһырарый, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Кыыһырсыы, кыыһырыы көрүҥнэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Кыыһырыы кэннэ туох баарый диэн. Ол аата кыыһырыы төрүөтэ тугуй? Киһи тоҕо кыыһырарый диэн. Онно төттөрү ол туһунан барытын кэпсиэҕим. Салгыы кыыһырыыны саба баттааһын содуллара. Киһи тоҕо кыыһырыытын саба баттыыра киһи тоҕо кыыһырыытын бу күннээҕи олоҕор таһаарбата туох содуллардааҕый ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан киһи олоххо оонньуур оруолларын арыйыаҕым. Ханнык оруоллар киһини бу маннык иирсээҥҥэ, кыыһырсыыга бэйэ-бэйэбит тылбытын-өспүтүн булбаппытыгар олуна тириэрдэрий диэн салгыы өссө бүгүн кэпсэтиэхпит эрэл үөрэххэ үөрэммит дьон санаатын истиэхпит уонна эрэл дьарык үөрэх туһунан сырдатыаҕым. Дьэ, ол кэнниттэн кыыһырыыны намтатыы ньымаларын биэриэҕим вебинарбыт түмүгэр уонна кыыһырыыны туох оһороруй диэн. Ол аата киһи намтатара диэн киһи оһорбокко эрэ киһи арыый били этэргэ дылы үрэ-үрэ туохпун этэй төбөн ыарыйдаҕына цитрамон иһэ-иһэҕин эбэтэр ножпа иһэ-иһэҕин арыый тулуйа сылдьыаххын сөп диэн. Ол оннук курдук ньымалары биэриэҕим. Ол эрээри ордук үчүгэйи оһорунар ордук. Ордук үчүгэйи төрүөтүн, төрдүн булан барытын оһорунар ордук. Оччоҕуна ол түгэҥҥэ Бу кыыһырыын эйиэхэ туһалаах өттүттэн эргийэн кэлиэҕэ итини билигин салгыы барытын кэпсиэҕим уонна дьэ ыйытыыларга хоруй буолуоҕа манна бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйан иһэрин баһаалыста аныгыскы слайдаҕа көһөн биэриэххэйин дьэ билсиэххэйин ханнык түгэҥҥэ эн кыыһыраҕын манна суруйун Ханнык түгэҥҥэ эн кыыһыраҕын холобура ити мин телеграммар дуу, инстаграммар дуу көрөҥҥүт киирбит буоллаххытына билэҕит мин холобура миигин албыннаатахтарына кыыһырабын. Мин бэйэбин албыннаппыт курдук сананнахпына, миигинэн туһаннахтарына, ол аата миигинэн оонньуу оҥоһуннахтарына, утарытын, көнөтүн, көнөтүнэн, судургутунан эппэккэлэр эрэ Дии. Оонньуу оҥоһуннахтарына бу түгэҥҥэ мин кыыһырабын. Ити туохха көстөрүн курдук, слайдаҕа көстөрүн курдук, олохтоох баар эмоциябын барытын таһаарыаҕым. Салгыы мин кыыһырабын киһи хаста даҕаны хатылаттаҕына. Бытааннык, олус бытааннык өйдөөтөҕүнэ, били этэн, этэн, этэн хаста да хатылаан-хатылаан бараммын ол хатылаабыппын киһи өйдөөн испэт буоллаҕына бу түгэҥҥэ мин кыыһырабын. Мин ол иһин бэйэбин билинэбин, мин сүрдээх түргэнник билиини-көрүүнү ылынабын, онно сүрдээх түргэнник барытын олоххо киллэрэн иһэбин, хамсанан иһэбин. Ол иһин аттыбар холобура киһи бытаан буоллаҕына, киһи этэргэ дылы бытаан диэн ол аата ыйы ыйынан, сылы сылынан соһо сылдьар буоллаҕына, мин оннук киһини кытары холоро тапсыбаппын билэбин. Мин онно кыыһырабын. Мин кыыһырабын киһи бэйэтин мөлтөхпүн диэн миигинэн тугу эрэ бэйэтин туһатыгар туһана сатыыр оҥотторор буоллаҕына ити маарыҥҥа эппитим курдук ол оонньоон этэр курдук итиннэ холобура мин эмиэ кыһырабын олох күүскэ кыыһырабын итини билинэбин ол иһин манна суруйун эһиги эмиэ ханнык түгэннэргэ кыыһыраҕытый сөп тылларга турбатахтар бу ити эмиэ бар киһи тугу эрэ этэн баран дии оҥоруох буолан бигэргэтэн баран ол отукатын тылыгар турбатаҕына уонна өссө эбиитин киһи бэйэтин сатаабатын сатыыр курдук аһары киһиргэнэн, тупсарынан эттэҕинэ. Уонна дьыалатыгар тиийэн хош сатаан отугатын оҥорбот буоллаҕына. Мин ити түгэҥҥэ мин кыыһырабын. Өйдөөбөтөхтөрүнэ, мин баҕарбытым курдук буолбатаҕына, из-за несправедливой ситуации Симона кини баһаалыста өссө быһааран биэрс несправедливая ситуация диэн тугуй? Ол аата биһиэхэ олохпутугар холобура араас несправедливая ситуация киһи киһи киинэ тус туһунан буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэҥ киинэ тугу ол иһин мин ити чопчулаан этэ олоробун сөп. Миигин албыннаатахтарына, өйдөөбөтөхтөрүнэ, сэнээтэхтэринэ буот. Миигин сэнээтэхтэринэ. Били туох силлэри сэнээбиккиттэн сэттэҕин ылыан диэн. Дьэ, сэттэлэрин көрдөрөбүн. Ол баар. Мин эмиэ наһаа элбэхтик этиттэхтэринэ, тылыгар турбатахтарына, албыны-сэнэбили көрүҥ эрэ бу, үксүбүт киэнэ барыта хатыланар дии. Наар хойутуур буоллахтарына, буот ити эмиэ баар, киһи кэмигэр тиийэн кэлбэт буоллаҕына, эппит эппит эбэтэр дуогабардаспыт, быһаарсыбыт, үллэстибит кэмигэр онно хайаабат буоллаҕына. Сөп кэлэйдэхпинэ, ааһа, эппиппин өйдөөбөтөхтөрүнэ, төттөрүтүн оҥорор буоллахтарына, баар. Мин кэтэспитим курдук хамсамматахтарына, холобур, ким эрэ кыалла-кыалла кыһалла-кыһалла үөрэнэр уонна нэһиилэ 4-5 сыананы ылар. Билбэтим чэтини, аха. А, несправедливоһын этэ сылдьар да? Аха, ким эрэ кыһалла-кыһалла үөрэнэр. Аха, эн холобура бэйэҥ кыһалла-кыһалла үөрэнэҕин, ол онно 4-5 сыананы эбэтэр ким эрэ кыһаллыбакка эрэ ааһан иһэн үөрэнэр, онно тукатыгар 4-5 ылара буолуо да, арааһын буолуо. Замечание биэрдэхтэринэ, аха, дьэ бу кэллэ. Замечание биэрдэхтэринэ, ол аата эйиигин кириитикэлээтэхтэринэ, дии, эйиигин уларыта сатаатахтарына, эйиигин тупсара сатаатахтарына, Өссө эн кэтэспэтэх замечаниеҕын ыллаххына, батта эппит тылларыгар туппатаҕына, сорох киһи тугу да гыммакка сылдьан барытын ылан иһэрэ. Аһаа, итиннэ уже ымсыы барар, бу киһи хайдах барытын тугу да гыммакка сылдьан барыта киниэхэ кэлэ турар, онтон мин кыһаллабын-кыһаллабын, үлэлиибин-үлэлиибин, миэхэ суох диэн дии. Аһа, бэйэбиттэн бэйэм кыыһырабын, аһа, бэйэни кэрбэнии барар. Мгм. Эппит тылларын толорботохторуна, куотунар буоллахтарына, замечание, критика началась до вебинар. Өйдөөбөтүм итинни, началась до вебинар. Аха, дьэ, көрөҕүт дии, үксүбүт киэнэ, киһи тылын истибэтэхтэринэ үксүбүт киэнэ майгыннаһар. Киһи ханнык кэмҥэ кыыһырара. Салгыы слайданы уларытыаххайын. Аха, бу маны көрөҕүт слайдаҕа холобура ити эппитим курдук кэлэйдэххинэ, астымматаххына, эн курдук буолбатахтарына, куттаннаххына, туораттахтарына, сэнээтэхтэринэ, эйигин буруйдаатахтарына, ити барыта үксүбүт киэнэ хатыланар туруктар. Дьиҥэ, кыыһырыы диэн тугуй диэн? Кыыһырыы диэн киһи тирэх чувствота. Киһи тирэх чувствота. Киһи кыыһырара икки көрүҥнээх. Тирэх чувствота диэн ол аата тугуй диэн? Хас биирдии киһи төрүүрүгэр, бу биһиги киһи буолан төрүүрбүтүгэр Киһи буолан төрүүрбүтүгэр биһиэхэ сүрүн түөрт тирэх чувстволарбыт бааллар. Бу ойоҕос көрөрүм диэн мин телефоммун тутан олоробун. Телефоммар эһиги суруйаргытын ити көрөбүн, ааҕабын. Маннык гыннахпына арааһа сордук буолуоҕа диэн илиибэр тутан олордохпуна эһэ камераны көрөн олорор гына. Биһиэхэ түөрт сүрүн чувстволарбыт бааллар. Ол курдук киһи төрүүрүгэр, оҕо төрүүрүгэр Сонно тута түөрт сүрүн чувстволар бааллар. Ол курдук куттал, хомойуу, үөрүү, ой манна киирэ куттал түһүлүбүт уонна кыыһырыы. Кыыһырыы, хомойуу, үөрүү уонна куттал киһи тирэх чувстволара. Ол аата оҕо ийэтин иһиттэн тахсарыгар бу түөрт сүрүн тирэх чувстволар бааллар. Киһи ис эйгэтигэр кинилэр бааллар. Дьэ кинилэр суолталара тугуй диэн. Куттал диэн биһиэнэ ааспыкка биһи кэпсэппиппит. Ол туһунан киһи харыстанар диэммин, киһи ойбоннорун туһунан кэпсииргэ, киһи куттанан харыстанар диэн. Уонна бу туһунан өссө киэҥник барытын сырдатаммын мин эрэл үөрэх, дьарык үөрэххэ барытын кэпсиибин, куттал туһунан, куттал уонна киһи хайдах эмиэ намтатарын, киһи хайдах кутталын кытары үлэлэһэрин. Салгыы хомойуу диэн. Хомойуу диэн манна эттэхпинэ киһи хомойон өйө хойдор. Ол иһин Оҕо хомойор түгэнигэр төрөппүттэргэ этиэм этэ эмиэ туох барыта олоххо икки өрүттээх, аһары киһи хомойдорҕуна эмиэ биир өттө аһары диэн наар баар эбит. Киһи орто сүнньүн булуохтаах. Орто сүнньүн булара диэн тугуй диэн киһи хомойууну туһалаах хомойуу бар, ол аата киһи хомойон, туһалааҕын туттан оҕо өйө хойдор. Оҕо өйө хойдор бу манна үксүн мин бу көрсүһүүлэргэ даҕаны сүбэлээччибин. Оҕону оҕо хомойор кэмигэр сонно тута аралдьытыман диэн. Киниэхэ оонньууру биэрэн дуу, киниэхэ сонно телефону туттара охсон дуу аралдьытыман диэн. Оҕо хомойуутун уйар буолуохтаах. Оҕо хомойуутун уйар буолуохтаах. Тоҕо тоҕо диэн оҕо хомойор кэмигэр өйө хойдор. Киһи хомойор кэмигэр өйө хойдор. Бэйэҕитин эмиэ санаан көрүн. Ханнык түгэннэргэ хомойо сылдьаҥҥыт киһи сааһыланар. Ол иһин киһиэхэ бу айылҕаттан, айыылартан биһиэхэ хомойуу бэриллибит, хомойуу чувствота сааһылан диэн өйдөбүллээх. Ол иһин манна сүбэ быһыытынан, ньыма быһыытынан этэбин, оҕону хомойор кэмигэр түннүккэ олордун, таһырдьаны көрөн олорор гына иннигэр киэҥ ыыры барытын көрөн олорор гына эбэтэр була сайын буолар буоллаҕына туохха кирилиэскэ олордон биһин аан ааҥҥа олордон кини суолу-ииһи көрө олорор гына оччоҕуна оҕо хомойорун бэйэтэ уйан салгыы улахан киһи буоллаҕына киһиэхэ барыта кэтэх өйүгэр туох баар информация олоҕун информацията оҕо эрдэҕиттэн барыта мунньуллан иһэр Киһиэхэ били туох курдук, мөһөөччүк курдук. Эн туох баар олорбут олоҕум бу билигин мин саҥара олорорум, кэпсии олорорум аттыгар баар тыаһы-ууһу барытын бүүс-бүтүн эн кэтэх өйүн олох киинэ пленкатын курдук сурунан иһэр. Ол иһин оҕоҕо эмиэ оннук оҕо сылдьан кини хомойбут түгэнигэр ол хомойуутун кини олорон эрэ түннүккэ аралдьыйан, толкуйдаан, санаан Олох киэҥин, аан дойду киэҥин, атын өссө атыҥҥа өссө болҕомтото баран оҕо бэйэтин аралдьытынар буоллаҕына, кини улаатан баран оччоҕуна эмиэ аан дойду киэҥ, бу манан олох бүппэтэх эбит, салгыы киһи тугу эрэ атыны көрөн санаата уларыйан сөп эбит диэн ол оннук бэйэтигэр иҥэрии оҥостор. Иҥэрии оҥостор диэн үөрүйэх оҥостор, привычка, установка оҥостор. Онтон оҕону муннукка туруоран кэбиһии, холобура, хайыыр кэмигэр хомойор кэмигэр муннукка туруоран кэбистэххэ, бу түгэҥҥэ оҕо улаатан баран кэлин муҥкугурар бэйэтигэр тиийинэр бу маннык дьоннор муннукка турбут оҕолор бэйэлэригэр тиийинэллэр. Тоҕо тоҕо диэн олох кыһалҕатын көрүстэхтэринэ бу хомойор кэмнэригэр кинилэргэ барыта тугуй? Тупик буолан хаалар. Халҕыы барар аан суох атын быһаарынар ньыма суох ити киһи арыгыга иһэрэ хайыыра диэн ити барыта киһи маннык Атын ааны быыһы-хайаҕаһы булбат киһи ол оннукка тиийэн хаалар, ол иһин оҕону хаһан даҕаны муннукка хомойор кэмигэр туруоруман диэммин сөп. Сүбэ быһыытынан этэбин. Ону таһынан уонна ити эппитим курдук. Ити ньыма эһиэхэ хайдаҕый? Хомойуу туһунан саҥаны ким биллэ? Билбит буоллаххытына плюстарда туруорун. Хомойуу туох туһалааҕын билбит буоллаххытына. Ааһа, сэнээтэхтэринэ хобу-сиби сымыйанан кэпсээтэхтэринэ көстүбэт миэхэ. Мм. Уһуннук кыыһырбаппын ааһан хаалар, ол аата соннук да эппиэттээн иһин дии ыйытыыларгытыгар сүтэрэн кэбиспэт гына. Аа, киһи кыыһырара ортотунан 16 22-25 мүнүүтэ курдук. Чаас аҥарыгар тиийбэт киһи кыыһырара. Киһи оннук сэниэтэ суох. Кыыһырыыга сүрдээх элбэх сэниэ ыһыллар. Ол иһин киһи сэниэтэ кыыһырара олох уһаабыта чаас аҥара булар. Онтон салгыы киһи бэйэтэ олох били буруйданан, бэйэтин сатаан уйбакка, бырастыы гыныгын диэн эппэккэ олох хайаан баран, уобан баран, тууйуллан баран сылдьар. Онтон ис дьиҥэ бу кыыһырыы киҥнэнии олох саамай өссө киҥ диэн баар киһи олох киҥи холлор диэн. Бу олох түргэн, күүстээх чувство. Кини олох 5 мүнүүтэ гин эрэ буолар бүттэ. Халка онтон тохтуур. Ол иһин үгүс холор кыыһырар дьоннор кинилэри түргэнник аһардар. Кыыһырыы түргэн чувство. Дьэ, Тугу плюстуугутуй? Ким ити информацияны саҥаны иһиттэ диэн ыйытабын, ол онно плюстуулар. Дьэ, көрүҥ бу, сүрдээх элбэх киһиэхэ саҥа информация буолла хомойуу туһунан. Дии. Онтон хомойуу биир өттө аһары түһүү хомойуу баар, холобура, ол онно киһи хомойууга аһары оҕо эмиэ баран хааллаҕына кини муҥкугурар, киһи мунаахсыйыытын кыайбакка бу манна көмө буолуохха сөп. Быһааран, кэпсээн төрөппүт сыала ол онно сылдьар буоллаҕа дии. Халҕыы үөрүү, астыныы туруга бу киһиэхэ сэниэ бэрт, сэниэ киллэрэр турук. Киһи олоҕу астынар буоллаҕына салгыы олоҕу олорор, үөрүү туруга ол онно бэриллибитэ биһиэхэ сэниэни эбинэ сылдьарбытыгар сүрбүтүн күүһүрдэ сылдьарбытыгар, бөҕөргөтө сылдьарбытыгар, сүрбүтүн көтүтэ сылдьарбытыгар дии. Уонна дьэ кыыһырыы. Кыыһырыыбыт бу слайдаҕа көстөрүн курдук кини туһалаах кыыһырыы баар. Ол, ол, ол эбэтэр бу холобура биһиги кыыһырабыт үксүбүт диэни манна көһүннэ сөпсөспөппүтүн этэбит. Мин хас биирдии киһи ис кырдьыктаах кэлэр баан дойдуга онно ол онно сөпсөспөппүн этэҕин. Миигин сэнииргитин мин сөпсөспөппүн диэн уота миигин намтатаргытын, миигин баттыыргытын Ону кытары сөпсөспөппүн диэн киһи кыыһырар. Ону таһынан туһалаах кыыһырыы өссө буолар киһи уларыйаары кыыһырар. Атын таһымҥа тахсаары бу манна үксүн бу эһиги подросток оҕолоргут оннук төрөппүттэр баар буоллаххытына маны истин эрдэҕэс оҕолор диэн сахалыы эттэххэ Кинилэр уларыйаары кыыһыраллар, атын таһымҥа тахсаары. Кыра оҕо эмиэ, үстээх оҕо эмиэ. Киһи үс сааһыгар улахан уларыйыылары ааһар. Мин бэйэм диэн билинэр сааһа. Ол иһин бу үстээх, түөртээх, биэстээх оҕолор олох тоох да бороҕоччоччу кыыһыран бу уларыйыы кыыһырыыта сылдьар. Бэйэ кыаҕын таһымын тобулуу. Ол аата кинилэр бэйэлэрин кыахтарын таһымнарын төһө мин кыахтаахпыный диэн ол таһымы тобуланнар киһи кыыһырар. Бу маннык саас киһиэхэ бу саас уларыйыылары кэмнэрэ бааллар, ол курдук оннук кинилэр кэлэллэр бохолоро үс сааска, түөртээх, биэстээх итиһиддьэн уларыйыыларга салгыы киһи подростковай кэмигэр эрдэҕэс сааһыгар тиийэн кэлэр. Киһи бу сүүрбэ аҕыһыттан 33 сааһыгар эмиэ итиннэ уларыйыылар бараллар. Чуорданын ааһан баран итинник уларыйыылар бараллар. Киһи этигэр-сиинигэр бу гормон өттүнэн, эт-сиин өттүнэн уларыйыылар бараллар. Иннэ гынан киһи таһыма уларыйар уонна киһи кырдьан барар. Сааһырбыт киһи 65-игэр, 70-угар ити икки эмиэ уларыйыылар бараллар. Итиннэ бу киһи атын таһымҥа тахсар. Киһи олоҕун атын таһымыгар таххар. Ол иһин бэйэ кыаҕын таһымын тобулуу ол ону били потологу алдьатар курдук. Дьөлө кэһии. Ол онно сүрдээх элбэх сэниэ наада. Ол сэниэни бу кыыһырыттан ылар киһи. Салҕыы кыһалҕаны быһаараары. Эппитим курдук, кыыһырыы сүрү күүһүрдэр, киһини кылгас кэмҥэ күүскэ хамсатар сэниэ. Билигин бары дьиэ хаһаайкалара өйдүүргүт буолуо, холобура эһиги кыыһыран бараҥҥыт, туох да ол кыыһырыыга просто күүс бөҕөтө, сэниэ бөҕөтө таххар, онно дьэ муостаҕын олох тэлиргэччи сууй да сууй. Миэхэ биирдэ просто кыыһыран бараммын, дьүөгэлэрбэр кыыһыран бараммын, кинилэри олох наһаа түргэнник ситэ баттаан ылбытым. Бэрэсибиэтинэн кэтэспэккэ барбыттарыгар кыыһыран бараммын, Олох этэргэ дылы булдьа курдук ойуттарбытым дии. Кэннибиттэн эбэһэм олох буруолу-буруолу диэбиккэ дылы да, киһи кыыһыран олох чаана таххан дии пуу батта Онтон кыыһырыы наар чаастатык кыыһырыы киһи холобура бу кыыһырыыны наар чаастатык буолбакка эрэ киһи туһалаах өттүгэр кыыһырыыны туттар буоллаҕына, ол аата биһиги тугу эрэ сөпсөспөппүтүн ону этээрибит туттабыт, ону таһынан уларыйаарыбыт, атын таһымҥа тахсаарыбыт кыыһырабыт уонна кыһалҕаны быһаараарыбыт кыыһырабыт. Онтон киһи олус чаастатык барытыгар барытыгар кыыһыра сылдьар, туохха барытыгар олох биир кэм сирэйигэр олох оннук били недовольнай да астымматах дьүһүнэ олох олоро сылдьар, туохха барытыгар тардыалана сылдьар, туох барыта кинини кымыччахалыы, туох барыта кинини үтэ-анньа барытыгар бии кэм астымматах барытыттан бии кэм киҥэ-наара холлубут. Ол оннук алдьатыылаах кыыһырыы бар. Ол аата киһи кыыһырыытын куруук наар олоҕор тутта үөрэммит ньымата буолан хааллаҕына. Ол отуката туох куһаҕаннаҕай диэн бу алдьатыылаах кыыһырыы. Аттыгар баар дьонун хаарыйар. Маннык киһини кытары олорор олох айа-дайа. Киһи туох баар сэниэтин барытын сиир. Киһи тугу даҕаны бу киһи аттыгар оҥоруон баҕарбат. Киһи бу киһи аттыгар олоҕу олоруон баҕарбат, киһи бу аттыгар хамсаныан баҕарбат, тугу оҥорбутун барыта сыыһа, тугу хамсаммытын барыта кини иһинэн буолбат. Мин бэйэм олох маны билэбин, ол иһин кэргэммиттэн арахсыбытым. Олох бу маннык алдьатыылаах кыыһыра сылдьар киһини кытары бии кэм аттыгар баар киһини куруук хаарыйа сылдьар. Оннук киһи аттыгар киһи олох барытыттан бары кинини кытары тэбис-тэҥҥэ кыйахана сылдьар буолаҕын, олох били сыстыганнаах ыарыы курдук. Киһини эмиэ чараас эйгэтин кутун барытын тэһитэ анньыылыыр. Салгыы куруук кыйахана сылдьыы бэйэни дьигинэ истэн сиэһин буолар. Куруук кыыһыра сылдьар киһи үксүн уоскутунаары наар арыгы иһэр буолар. Билигин өйдөөн көрүн, бу олох сабыылаах төгүрүк сылдьар, били нууччалыы эттэххэ круг дии. Куруук сабыылаах төгүрүк сылдьар киһи кыыһырар уонна уоскуйаары арыгы иһэр. Арыгы иһэр, арыгы испититтэн кыыһырар, буруйданан кыыһырар. Сөп, билигин бэйэҕитигэр санаан көрүҥ эрэ, эһиги аттыгытыгар оннук дьоннор бааллар да? Кыыһыраллар, биир кэм кыйытта кыйахана сылдьаллар куруук уонна онтукаларыттан босхолоноорлар, арыгы иһэллэр, сымнаарылар, сынньанаарылар, Олох бэйэлэрэ ис-истэриттэн кыыһыра сылдьар дьоннор. Оннуктар эһиэхэ бааллар да, эппиэттээн эрэ. Мин хомойдохпуна, кыыһырдахпына, ол киһи олохпуттан сотон кэбиһэн, ол киһилиин сатаан кэпсэппэт буолабын, а так мээнэ кыһыйбаппын, мээнэ өһүргэммэппин. Ити туһунан эмиэ кэпсиэҕим. Ити Ити киһи бэйэтигэр албыннана сылдьара дьигинэ эттэ. Бу мин хомойдохпуна, кыыһырдахпына олох ол киһини олохпуттан сутан кэбиһэбин, ол киһини сатаан кэпсэппэт буолабын, а так мээнэ кыыһырбаппын, мээнэ өһүргэммэппин. Сымыйа. Өһүргэнэҕин, кыыһыраҕын барытын искэр тута сылдьаҕын. Ити туох куһаҕаннаҕын этиэҕим, тоҕо киһи иһигэр тута сылдьара куһаҕаннааҕын. Бу киһини бэйэтин сиэнэрэ ити сылдьар, мин наһаа тылын кыһыйдахпына тоҕо эрэ бааллар мин бэйэм сороҕор эмиэ кыыһырабын, үлэлииргэ кыыһырар, үлэлииригэр кыыһырар киһи баар. Дьэ, салҕыы билигин Истинэн иһин, атын дьон этигэр-сиинигэр, ийэ кутугар, малыгар-салыгар эчэйии оҥоруу балдьатыылаах кыыһырыы, ол аата аттыгар баар киһи саайыан сөп кыыһыран батта малы-салы алдьатыан, кыыһырбыт уоҕугар оттон телефонунан быраҕаттаныа, телевизорын алдьатыа, онтон ол отукатын бу кылгас кэмҥэ ол кыыһырбыт уоҕун сатаан туттубакка оннук гынан баран үөҕүө, араас быдьар тылларынан саҥарыа, кырыа даҕаны кырыыр даҕаны уонна дьэ ол кэнниттэн онтукатын онтон кэмсинии тиийэн кэлэр. Онно ол кэмсиниититтэн эмиэ чэпчиэн баҕарыаҕа. Инньэ гынан ити хаһан даҕаны быстыспат олох төгүрүк бигэм эргиллэн кэлэ турар. Ис дьиҥэр ити төгүрүктэн тахсыы баар. Итини киһи олоҕун устата бу мин айыым-харам бу мин сүгэһэрим диэн итини сүктэһдьэр буоллахха итинтэн тахсыы дьигинэ баар. Дьэрэ кыыһырыы киҥнэнии төрүттэрэ тугуй диэн. Бастатан туран киһи кыыһырар сэниэтэ суох буолан, сэниэ тиийбэт буолан. Билигин бэйэҕитин эмиэ санаан көрөн, холобура эһиги аччыктаан аҕай олороҕут, аччыктаан аҕай олордоххутуна кэлэннэр этэргэ дылы бүтэһик килиэпкин эйигиттэн быдьаан сииллэр. Аччыктаан олордоххуна, эбэтэр аччык сылдьаҥҥын эн үлэлии олороҕун, үлэлии олордоххуна эйиэхэ эбии үлэ аҕалан биэрэллэр. Сонно тута хайыыгыный? Кыыһыраҕын. Тоҕо? Тоҕо диэн сэниэн тиийбэт буолан. Бу үлэни оҥороргор эйиэхэ эмиэ сэниэ наада. Салҕыы эбэтэр ол аһын эйиэхэ аҕалыахтаах сэниэтин эйигиттэн ол сэниэҕин былдьаан ыллылар. Сиэн кэбистилэр. Инньэ гынан эн көҥөнөҕүн, сэниэн суох буолар. Салҕыы билии суох буолар. Киһи кыыһырар, киһи билбэтиттэн кыйаханар. Киһи билбэт буолан кыйаханар. Үксүн билигин санаан көрүн, кыыһырымтаҕай дьоннору үксүгэр бу билбэт буоланнар. Олоххо тугу эрэ билбэт буолан, холобура, харчы кэлэр сокуоннарын билбэт буолан, тугу эрэ быһаарсары билбэт буолан, хайдах дьону кытары кэпсэтэри билбэт буолан, ол оннук билиини-көрүүнү биһиэхэ дьыссаакка даҕаны, уһуйааҥҥа даҕаны, оскуолаҕа даҕаны биэрбэттэр. Хайдах дьону кытары кэпсэтэр табыгастааҕын. Хайдах киһи харчытын, үбүн-харчытын быһаарыахтааҕын, ол ону хайдах киһи аттарыахтааҕын ол туһунан кэпсээбэттэр. Хайдах киһи сыһыаҥҥа киирэрин туһунан, хайдах дьиэ кэргэни тэринэрин туһунан. Ханна даҕаны оннук үөрэхтэр суохтар. Киһи хайдах эр киһи дьахтары кытары хайдах сыһыаҥҥа киирэрин туһунан. Ол иһин киһи билиитэ суох буолан, билбэт буолан. Ону таһынан атын дьоннор кыһалҕалара хантан кэлэрин билбэт буолан, киһи бу бүгүн манна сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа, учууталы кытары кэпсэтиэхпит, кини миэхэ үөрэммитэ уонна билигин ол бэйэтин тугун кэпсиэҕэ, быһаарыаҕа, хайдах кини билигин оҕолору кытары үлэлиирин, хайдах оҕолорго барытын быһааран биэрэрин. Ол иһин этэбин, киһи кыыһырар, киҥнэнэр билиитэ суох буолар. Бу маны кытары холобура эр киһи дии, эр киһи диэн дьахтар диэн тугун билбэт, Уонна бу дьахтары кытары хайдах кэпсэтиэн, хайдах кинини кытары тыл булсуон, ону билбэт буолан, ол онтон киҥнэнэр, онтон билиитэ суох буолан быһаарбат буолан, кини хаһан даҕаны үйэтигэр дьахтар тириитигэр киирэ сылдьыбатаҕа, ол иһин билбэт дьахтар буолар диэн тугун. Онтон кыыһырар. Эбэтэр кырдьыы диэн тугун билбэт буолан, кырдьаары гыннаҕына киһи онтон кыыһырар. Ол иһин киһи төһөнөн сааһыран истэҕин аайы били инньэ кылгаан кэннэ уһаан барар буолла. Ол онтон эмиэ билиитэ суох буолан онтон кынньанан кыыһыран барар. Ол иһин киһи үйэтин тухары билиитин эбинэ сылдьар киһи холку буолар. Билэр кинини инникитигэр туох кэтэһэрин хайдах олоххо этэһэрин. Салҕыы киһи бэлэмэ суох буолар. Холобура, үлэлии олордоххуна, эн билигин бараары олороҕун дьиэҕэр. Ол олордоххуна эмискэ туора уларыйыы киирэн кэлэр, холобура мобилизация саҕаланна диэн дуу, эбэтэр мантан ыла бу ковид саҕаланна диэн киһи бэлэмэ суох буоллаҕына, эмискэ били нууччалыы да врасплох киирдэҕинэ, ол онно кыыһырыы үөскүүр. Олоххо уопута суох буолан, Подростоктарбытын санаан кэлин, олоххо уопуттара суох, ол эрээри сэниэ бөҕөлөөхтөр, эттэрэ-сииннэрэ сайдыбыт, ууһуур органнара сайдыбыт, көҕүйэллэрэ, баҕараллара баар, ол эрээри бу холобура хоонньоһуу диэн тугуй, ол туһунан билбэттэр, билиилэрэ суох, онно бэлэмнэрэ суох, ол иһин эбиитин өссө олоххо уопуттара суох, бу маны кытары хайдах гыналларын билбэттэр дии. Ууһуур органнара сайдан хаалбыт, Ону хайдах туох гыналларын билбэттэр, кинилэринэн тутта үөрэммэтэхтэр, уопуттара суох, ол иһин ол онтон кыыһырыы киҥнэни тиийэн кэлэр. Салҕыы киһи куттанар буолар. Кыыһырыы кэннигэр төрүөтэ үксүн куттал буолар. Киһи куттанар холобура салайааччытын кытары утары баран аахсарын куттанар. Аны үлэтэ суох хаалан хаалыам диэн, үлэтэ суох хаалан хааллахпына аһыыр аһа суох хаалыаҕым диэн. Ол куттала баар буолар. Киһи хомойор буолар. Кыыһырар, хомойоруттан кыыһырар. Хомойуу киһи тапталын сабан кэбиһэр. Киһи инньэ гынан ол онно тугу эрэ баҕарбыт, тугу эрэ эрэйбит бу онно ол отукатыттан олоххо киирбэтэҕиттэн, кини баҕарбытын курдук буолбатаҕыттан хомойор, ол хомойбутугар кыыһырыы үөскүүр. Салгыы муҥатыйар. Барар-кэлэр сирэ суох буолан сабыллан хаалан муҥатыйан, бэйэни аһынан эмиэ киһи кыыһырар. Киһи бэйэтин аһынан, бэйэтин сатаабат, билбэт-көрбөт, тугу даҕаны кыайбат-хоппот курдук сананан куруук бэйэни аһыныы баар. Үгүс киһиэхэ ити баар. Бэйэ кыаҕын ситэри арыммакка Ээ, мин баҕас диэн. Дьэ ол бэйэни аһыныыттан онтон кыыһырыы кэлэр. Мин баҕас диэн саҥарар, онтон ким эрэ кэлэн эн баҕас диэтэҕинэ, сэнээтэҕинэ, эн миигин тугу сэнээтин диэн онтон кыыһырыы тиийэн кэлэр. Салгыы киһи ыксыыр тиэтэйэр буоллаҕына. Куруук биикэм ыксаллаах тиэтэллээх сылдьар киһи сыыһа-халты туттан даҕаны, тоҕута-хайыта түһэн даҕаны аҥардас батта Ол онтон кыыһырыы киҥнэни үөскүүр уонна ыксыы сылдьар киһи кини холку буолбатах буолан кини баар даҕаны кыахтары, возможностары көрбөт, мүччү тутан кэбиһэр. Ол иһин холобура бу мин эрэлгэ киириигэ возможность кыах бөҕөтө биэрдим, сыала биир ыйы быһа манна вебинардары оҥордум, сыала биир ыйы быһа хастыы эмэтэ элбэхтэ хатылыы-хатылыыбын, сыана сотору үрдүө, эрдэттэн сайт оҥоро-оҥоро таһаарабын, сыана олох кыра эрдэҕинэ манна ыксаабакка сылдьар, тиэтэйбэккэ сылдьар дьоннор, холкутук сылдьар дьоннор икки аҥаар тыһыынчаҕа, биэс тыһыынчаҕа үөрэххэ киирэн хааллылар. Бүгүн үөрэх үрдүүрэ, өссө үрдүүрэ бүгүн бүтэһик күн. Бүгүн 11 чааска үөрэх өссө үрдүөҕэ, ол иһин ыксыы, тиэтэйэ сылдьар киһи билигин бу вебинары даҕаны эмиэ ыксалынан, сүр тиэтэлинэн көрө олорор киһи эмиэ тугу эрэ куоттаран кэбиһэр. Уонна ол куоттаран баарын туой оннук баар этэ дуо диэн кини болҕомтото олох кыараан хаалбыт буолан наар биири эрэ көрө сылдьар. Ол иһин ыксыыр тиэтэйэр кыыһырыы төрүөтэ ити буолар. Салҕыы үчүгэй буола сатааһын. Кимиэхэ эрэ биикэм үчүгэй буола сатыыр. Уонна ол үчүгэй буола сатаабытыгын төрүөтүгэр кини кыыһырар кинини үчүгэйгин диэн ылымматахтарына. Буот кыыһыр да кыыһыр буолар оччоҕо арыгы иһэр оннук бааллар мин бэйэм сороҕор эмиэ кыыһырабын. Баар баар наһаа кыыһырдахтаайас өйдөөбөппүн, вспыльчивайбын, урут инниги ааспытым билигин атын көҥүл олохпун. Аһа Августина Михайлова үөрэххэ бааргын билэбин кыыһырыы хараҥа эйгэлээх дии дьиҥэ оннук. Аһа. Туох барыта олоххо икки эйгэлээх. Сырдык эйгэлээх, туһалаах өттө баар уонна алдьатыылаах өттө баар. Бу эн кыыһырыыны билигин ити Сардаана этэ олороҕун, хараҥа эйгэлээх диэн эн алдьатыылаах кыыһырыыны этэ олороҕун. Бу иннинэ ити слайдаҕа мин көрдөрдүм. Кыыһырыы эмиэ туһалаах өттө эмиэ баар. Ол иһин биһи кыыһырыыны олох барытын ыламмыт сотон кэбиспэппит. Кыыһырбаппын диир киһи дьигинэ бэйэтин албыннанар. Манна маарыын ким эрэ суруйбута, мин кыыһырбаппын диэн, киһи барыта кыыһырар, ити этэбин, кыыһырыы диэн киһи тирэх ийэ кутугар олоро сылдьар хас биирдии киһи биир муруннааҕын, икки харахтааҕын, икки кулгаахтааҕын курдук кыыһырыы диэн биһиги базовай тирэх чувствобут. Кыыһырыы диэн туһалаах өттө сөпсөспөт өттүн көрдөрүү киһи сайдарыгар туһалаах. Уонна киһи саҥаны киллэрэригэр олоххо ол онно туһанарыгар туһалаах өттүн кыһырыыны ылан көрдөхпүтүнэ, сырдык өттүн ылан көрдөхпүтүнэ, ол иһин бу киһи кыыһырыы диэн хараҥа дьай диэн кыыһырыытын саба баттыыр бу олох сыыһа. Киһи кыыһырыыны сөпкө салайан туттуон наада диэн. Кыыһырыыны саба баттааһын содуллардаах. Ол иһин оҕолоргут кыыһыралларын, кэргэҥҥит эбэтэр бэйэҕит кыыһырарын хаһан даҕаны саба баттааман. Туһалаах өттүгэр салайан туттарга. Киһи саба баттыыра сүрдээх киһи олоҕор киһи бэйэтин ис эйгэтиттэн, иһиттэн бу киһини сиэн барар. Сүрдээх улахан киһи доруобуйатыгар, этигэр-сиинигэр, уйулҕатыгар улахан содуллардаах. Ол оннук содулларынан туох буолар диэн. Киһи кыраттан даҕаны кыйахана сылдьар. Киһи бэйэтин кыыһырарын саба баттыыһырыттаҕына, онтуката мунньуллан-мунньуллан киһи кыраттан даҕаны кыйахана сылдьар буолан хаалар. Уочаракка туран, уочараттан холобура кыйаханан барыаҕа. Ким эрэ хаадьылаатаҕына, Ону тэҥҥэ хаадьылаһан, үөрэн-көтөн ылыммакка эрэ, миигин бу сэнээн хаадьылаата диэн этэппитим дии, сэниэтэ суох буолан тэҥҥэ үөрэр-көтөр, астынар туруга суох, инньэ гынан ким эрэ хаадьылыыра эйиэхэ ыарыылаахтык иһиллиэҕэ. Эн баҕарбытыҥ курдук туох эрэ табыллыбата даҕаны, Бу табыллыбата даҕаны кыыһыра сылдьар буоллаххына, ол барыта бу көрдөрөр эн кыыһырыыгын саба баттыы сылдьаргын, эн бэйэҕин албыннана сылдьаргын ону көрдөрөр. Дьиҥ кыыһырыын төрүөтүттэн куотуу буолар бу. Ол аата эн кыыһырыыгын саба баттыы сылдьар буоллаххына, кэлин киһи болҕомтото кыараан хаалар. Киһи кэмигэр кыыһырыытын таһаара сылдьыбатаҕына, киһи болҕомтото кыараан хаалар, инньэ гынан маҥнайгы былааҥҥа олох хараҥата эрэ тахсар. Туох баар олоххо баар куһаҕана эрэ киһи көрө сылдьар буолар. Үөрүүнү-көтүүнү, дьолу киһи көҥүллэммэт болҕомтотун онно уурбат. Бу бүгүн оруобуна туохха аахтым дии ити соцсетька эмиэ рестораҥҥа кыргыттар күлбүттэр-үөрбүттэр, ол ону официант кэлэн били боппут маҥнайгы былааҥҥа олох хараҥатын эрэ көрө сылдьар былаан бу дьахталлар тоҕо күллүлэр үөрдүлэр миигин күлүү гынан күллүлэр үөрдүлэр быһылаах диэн бүтэһигэр тиийэн буотун туохтары сволары ыҥырбыт дии ой сволары диэбин тохтор этэ били туохтары ыҥырбыт силовиктары ыҥырбыт. Маннык киһи сатаан үөрүүнү-көтүүнү дьолу уйбат буолар. Бу официант кини иһигэр бэйэтигэр кыыһырыыны саба баттыы сылдьар. Кыыһырарын көҥүллэммэт. Ол иһин отугата барыта мунньуллан-мунньуллан кини болҕомтото кыараан хаалар, онно ол кыараабытын түгэнигэр наар куһаҕаны эрэ көрө сылдьар. Оннооҕор үчүгэйгэ били этэргэ дылы барыта сибэккилээх толооҥҥо биир сааҕы булан көрүөҕэ. Салгыы кыйаханыы уонна кыыһырыы мунньуллар. Ол мунньулларыгар олох хараҥатын киһи бэйэтин бэйэтэ тыыннаан аһары элбэх сэниэни күүһү бу хараҥаҕа биэрэр күүркэтэр. Дьиҥэ холку туруктаах киһи сонно аһарарын киһи бэйэтэ омуннаан улаатыннарар. Холобур, үлэлээн кэлбитин оҕоҥ кэмигэр уруогу аахпатах, иһити сууйбатах, дьиэтин хомуйбатах, киирбитин эбиитин телефоҥҥа олорбут киирбитин дии. Инньэ гынан быһаарсыбакка эрэ кини үрдүгэр түһэр. Кыыһырбытынан барар. Оҕотугар туох баар киҥин-наарын барытын, кыйаханыытын, мунньуллубутун, кирин-хоҕун барытын бу оҕо үрдүгэр түһэрэн кэбиһэр. Дьиҥэ буоллаҕына, баҕар, бу эн киириэн эрэ иннинэ оҕо телефоҥҥа ылан хас чаас буолбутун ону көрөөрү гыммыта буолуо. Ол иһин бу киһи кыыһырыытын саба баттыы сылдьара, мунньа сылдьара куһаҕан диэммин. Олус биир содула итиннэ сылдьар киһи мунньарыгар уонна кэмигэр сонно тута таһаарбатыгар этиппитим курдук киһи куттанар, атын киһиэхэ сабарыйтарар буолан ол отукатыгар холобура таһаарбат. Киһи өр кэмҥэ кыыһырыытын туттуна сатаан баран син биир таһаарар. Атын киһинэн таһаарар. Үксүн сыыр намыһаҕынан, оҕоҕунан, кэргэҥҥинэн эбэтэр сэниир киһигинэн тахсар. Баһыйтарар киһиэхэ кыыһырбыта кэлэн дьиэ кэргэҥҥэ сүөкээһин. Дьигинэ салайааччыгар холобура үлэҕэр салайааччыҥ куруук эйигин кириитикэлиир, буруйдуур, ону кэлэн оҕолоргунан эбэтэр кэргэҥҥинэн таһаар. Ити эмиэ холобурга көрдөхпүнэ, соцсетька мин сабаҕалыыбын, бу сабаҕалаан этэбин, бу официант холобура мин санаабар аттыгар дьиэтигэр ким эрэ кинини сабарайар киһи баара буолуо, ол иһин үлэтигэр сыырын амыһахтыы бу дьахталларынан таһаарбыт буолуон сөп кыыһыытын, кыыһыран. Салгыы кыыһырары билиммэт буолуу. Киһи бэйэтин бу кыыһырыытын саба баттыы сылдьара, мин кыыһырабын диэн иһигэр дьиҥинэ ол кыһыыта барыта олоро сылдьар. Онтукатын бэйэтин бэйэтэ албыннана сылдьар, мин кыыһырбаппын диэн, ээ миэхэ барыта үчүгэй, мин кыыһырбаппын диир. Ол эрээри ол кыыһырыыта киниттэн син биир быгыалаан, оҕуолаан тахса сылдьар. Баар ханна саһан хаалыаҕай батта. Баар ханна даҕаны саспат, инньэ гынан ол кыһыыта кыйахыыра кыйахыыр тылларынан, нууччалыы эттэххэ ирониянан, сарказмынан таххар. Ол оннук саҥарар дьоннор баар буолаллар. Ол отуката барыта бу иһигэр, ис иһигэр, ол куттала дуу, кимиэхэ эрэ сабарайтарбыта, баттаппыта үксүн итиннэ тиийиэҕим тоҕо итинник буоларын, ол отуката барыта дьэ иэҕэлээх соҕустук саҥарарынан тахсар. Айуу, бу дьахтарбыт таҥнан симэнэн аҕай кэлбит дии диэн. Аһа, айуу чэ, игин диэн итинник тыллар бу холой иэҕэлээх тыллар ирония, сарказм бу киһиэхэ кыыһырыытын ис олоҕун кырдьыгын таһаарбакка эрэ отугатын ситэ туттубакка ис кыаҕын ситэ туттубакка эрэ отугатын бэйэтин сиэнэ сылдьара ол онон көстөр. Бу ирониянан уонна сарказмынан. Салҕыы албыннаһыы, үчүгэй буола сатааһын, ньылаҥнааһын ол эмиэ киһи иһигэр тахсыбатах кыыһырыы баарын ону көрдөрөр. Холобура, эһиги бу маны көрөөрүн, эһиэхэ үчүгэй буола сатыыр, ньылаҥныыр, албыннаһар саҥалаах оннук киһи аттыгытыгар баар буоллаҕына үлэҕитигэр өйдөөн кэбин бу киһи иһигэр саба баттаммыт кыыһырыыта сылдьар. Кини ол отогата син биир эн кэннигиттэн эйиигин үөҕэн дуу, эйиигин таҥнары тардан саҥаран дуу, отугатынан син биир тахсыаҕа. Кэннигиттэн саҥара сылдьар дьоннор бу маннык буолаллар. Ол иһин холобура билигин салайааччылар олорор буоллаххытына эбэтэр индивидуальный предпринимателлэр, ИП-лар игин олорор буоллаххытына үлэҕэ кими эрэ бэйэҕитигэр сотрудник быһыытынан, үлэһит быһыытынан үлэҕэ ылар буоллаххытына бу маннык дьоннору маннык дьоннортон сэрэхтээх буолун диэммин. Кинилэр кыыһырыылара син биир атынынан син биир тахса сылдьыаҕа. Ол кэнниттэн били кэннигиттэн саҥарааччылар кинилэр буолуохтара. Салгыы тугу эрэ оҥоруох буолан эбэтэр бэйэҕэр бу маннык хаачыстыбалы көрөр буоллаххына, бэйэҕэр маннык хаачыстыбалары көрөр буоллаххына, бу балары кытары үлэлэһиэххэ сөп диэммин этэбин. Киһи бу хаачыстыбаларын намтатыан сөп, бу хаачыстыбаларыттан төлөрүйүөн сөп. Кэнниттэн дьону ымсыыран, түһэрэн саҥара сылдьар буоллаххына, киһи хараҥата син биир баар. Ол оннук хараҥаҕын билинэн бу мантан киһи босхолонуон сөп. Бастатан туран, ол босхолонорго туох баар кыыһырыыны барытын бэйэттэн таһааран, ол оннук дьарыктары мин эрэл уйулҕа үөрэҕэр оҥоробун, ыытабын. Салгыы тугу эрэ оҥоруох буолан, сөбүлэһэн баран умнан кэбиһии. Бу киһи эйиэхэ кыыһырыытын, эйиэхэ агрессиялааҕын көрдөрөр. Эйиэхэ сирэйгэр барытын оҥоруох буолар. Уонна умнан кэбиспиппин диир. Били маарын эпиппит курдук тылларыгар турбатахтарына диэн. Ол аата бу киһи иһигэр саба баттаммыт кыыһырыыта олоро сылдьар. Ол кыыһырыытын кини хатаан эйигиттэн толлор буолан дуу, сатаан отукатын ол эмоциятын, ол чувствотын эйиэхэ сирэй бэйэҕэр таһаарбат, ол эрээри отукатын кистээн атын ньыманан син биир таһаарар. Ханныгынан таһаарарый? Эппит тылыгар турбатынан. Бу киһи эйигиттэн оҕото толлор, онно ол толлорун бу маннык били нууччалыы эттэхпинэ мелкий пакости оҥорор. Салгыы атын киһи чувстволарын сыаналаабат, саба баттыыр. Эти кыыһыран бүт эрэ, бүт, туга эмэ кыыһырдын? Киһи кыыһырар иннэ туох баарый? Ити курдук. Атын киһи чувстволарын сыаналаабат. Дьэ боҕо эмиэ ытаабыт. Тойалаах ытанньа хоҕутай, айа-дайа ытаан таххарый диэн. Уонна ким миэхэ эмиэ сторис паригын көрбүт буоллаххына, мин онно видео таһаарбытым аҕа кыыһын саайар. Онно саайан баран «Тебе не больно?» дии-дии хаһытыыр. Дии эйиэхэ ыарыыта оһохтугу мен анатаатын туох киһиннэн ыалдьара баарый дии-дии. Аха. Ити кырык баара ол эмиэ көрдөрөр бу киһи атын киһи чувствотын сыаналаабат, ол атын нууччалыы эттэхпинэ эмпатията суох. Атын киһиэхэ кыһаммат. Эн чувствуйгун эрэ, чувствуйдаабаккын эрэ ол онно наадыйбат. Салгыы бэйэтэ кыыһыра турарын билиммэт. Атын киһи эттэҕинэ даҕаны мэлдьэһэр. Эн кыыһыра тураҕын миэхэ хаһытаан бүтүүй диигин. Тугу миэхэ хаһытыыбын? Хаһытыы турар үһүбүн да? Сымсыйанан хаһытаабаппын батта. Ити курдук. Киһи бэйэтин кыыһыра турарын билиммэт. Киһи бэйэтин эмоцияларын ылыммат. Эн миэхэ кыыһыраҕын батта, эн миэхэ утары хаҥара тураҕын батта. Ити курдук. Бэйэ-бэйэҕэ түсүһүү саҕаланар. Сөп, салгыы атын тугу слайданы? Баар кыыһырдахпына ускуйаары музыка истэбин, биитэр таһырдьа тахсабын. Чэ ол онно онно баҕас олус кыыһырбат инигин кыйыттыы буолуо. Наһаа улаханнык хомоппуттара ытыы сылдьыахпар диэри, ол кэннэ ол дьоннорго куһаҕан бөҕө буолбута ол иһин хомойбуттан куттанабын, кыйдыыбын, тугу гыныахтаах буолуой бэйэбиттэн куттанабын. Аһа, ити туһунан билигин салгыы кэпсэтиэхпит. Кыыһырдахпына дьиэбэр үлэлиибин, оччоҕо уоскуйан киирэн барабын. Ким бэйэтигэр кыыһырыытын саба баттана сылдьарын булан көрдө. Ким бэйэтигэр кыыһырыытын саба баттана сылдьарын булан көрдө. Плюстарга туруорун, кыыһырдахпына дьиэбэр үлэлиибин, оччоҕо уоскуйан киирэн барабын. Хотонноох эрдэхпинэ онно тахсан үлэлии уоскуйан киирэр этим. Иһит суу иһит сууйан уу тыаһыгар уоскуйабын. Дьиҥинэн ханнык баҕарар. Менопауза кэмигэр киһи эмиэ кыйыттар буолар. Мин наһаа сылайдахпына кыыһырабын, ити оруобуна эппитим, киһи сэниэтэ тиийбэт буоллаҕына диэн. Ыксыыбын, тиэтэйэбин, күүттэрбин, сөбүлээбэппин, кыыһыран барабын. Буот, ыксыы сылдьар киһи наар кыыһырар. Бу ыксалын хантан кэлбитий диэн. Ол ону киһи кэтэх өйүгэр, түгэх өйүгэр ол онно киирэн көрөр. Бу үксүн иитии буолар. Ити иитии үөрүйэҕэ сылдьар ыксаллаах буолуу диэн. Холобура, бу сэбиэскэй кэмҥэ тугуй пятилетка наар быдьаһык этэ дии. Даешь пятилетку, даешь там туох диэн этэй? 10 сыл сайдыыны даешь в 3 года игин диэн дии. Ол дьону ол кэмҥэ биикэм ыксатаннар, тиэтэтэннэр, этэргэ дылы олох тыын быһаҕаһынан олорон аһааһын да туох да өрө көтө олорон аһааһын дии. Ас иҥэмтэлээҕин да билбэккэ бытта. Ити ол оннук бу биһиги көлүөнэ бу дьоммут ол оннук Биикэм өрө көтө сылдьыбыт дьоннордоох биһи көлүөнэ кинилэр оннук буола сылдьыбыттарын көрө сылдьыбыт буоламмыт, тиэтэллээх дьону көрө сылдьыбыт буоламмыт, ыксаллаах дьону көрө сылдьыбыт буоламмыт, ол иһин ол иҥэриилэрэ, ол үөрүйэхтэрэ биһиэхэ кэтэх өйбүтүгэр хаалан хаалбыттар. Ол ону кытары киһи үлэлэһэр, мин эмиэ наһаа урук ыксаллаах этим, барытын туох да саба тутаары. Билигин ол онно тиийиэхпит. Аха. Ол ону барытын саба тутаары Ол иҥэриилэр киһи бэйэтин кытары, кэтэх өйүн кытары үлэлэһэн бу мантан босхолонор. Киһи холкутуйар, киһи уоскуйар. Ыксалы киһи намыратар. Мин сылайдахпына кыыһырарым элбиир, оннук. Ол иһин киһи сэниэтин бии кэм эбинэ сылдьахтаах, хантан киһи сэниэ ылынарын туһунан бу эрэл үөрэхпэр ону барытын быһаарабын, кэпсиибин. ПМС кэмигэр все раздражает, киһи гормоннары оонньууллар. Адреналин, норадреналин, кортизол диэн гормоннар таххаллар. Бу балар киһи нооругар үөскүүллэр поджелудочныйга. Ол иһин ити ПМС кэмигэр ону кытары ити туохха менопауза кэмигэр дии гормоннар уларыйан бараллар киһиэхэ. Мин буллум, мин булан көрдүм. Үлэҕэр оннук киһи баар буоллаҕына, бу олох бэйэҕэ билинии саамай уларыйыы бастакы хардыыта. Тупсуу уларыйыы. Мин кыыһыра сылдьабын куруук. Ити киһи саба баттыы сылдьар кыыһырыытын. Сатаан кыыһырыытын кытары үлэлэспэт, хайдах кыыһырыытын ханна таһаарарын, хайдах гынарын билбэт буолар. Ол иһин ити түгэнигэр итинник үөскүүр. Мин үҥкүүлээн тугу эрэ үлэлээн. Аралдьыйабын, кыыһырбыппын. Наһаа элбэҕи биллим бэйэм туспунан, ыксыы ыксыыбын куруук барытыгар, ыксаан успейдыам суоҕа диэн онтон кыыһырабын. Бу мин олох үөрэбин бу саҥаны билэргитигэр дии. Аҥардас киһи биллэҕинэ, ол онно хас да бырыһыанын намтыыр. Ол иһин бу маннык вебинардары оҥоробун, билиибин үллэстэбин. Үгүс саха киһитэ наар этэбин, вебинардарбар биһи сахалар аҕыйах баҕайыбыт диэн. Ол иһин сахалар бэйэ-бэйэбитин тирэхтэһэммит, саха саханы эрэ таптаҕына эрэ саха сайдар кыахтаах. Оннук батта. Сөбүлэһэҕит? Хайа улуу атын омук кэлэн биһигини өрө тардыаҕай? Ол иһин бэйэбит туспутугар бэйэбит эрэ кыһалыннахпына. Үөрэ сылдьар киһи итирдэҕинэ тоҕо кыыһырар, охсуһар буоларый? Бу билигин этэбин, оруобуна оҕо эрдэҕинэ кини бу тирэх чувствотын ылымматахтар буолан. Кини оҕо эрдэҕинэ, кини бу кыыһырар тирэх чувствотын, базовай чувствотын да төрүөҕүттэн баар бэйэтин көмүскэнэр, харыстанар, бэйэтин сөбүн этэр, улаатар чувствотын ылымматахтарын содула ылымматахтарын суотугар кини кэлин бу арыгыһыт буолан отукатын истэҕинэ эрэ бэйэтигэр көҥүллэнэр таһарарыгар. Онтон өйдөөх ырыттаҕына өйө ону ыыппат. Ол чувствотын өйө көҥүллээбэт, хам тутан баран сылдьар кинини хаһан эрэ оҕо эрдэҕинэ ийэтэ дьэ эрэ кыыһыр эрэ эбэтэр аҕата дьэ эрэ миэхэ мэнэ төттөрүнэн эрэ кыыһыр эрэ дии таһыйбыт буоллаҕына отугата хам ылан саба баттанан тахсыбат тута сылдьар кутугар киһи ийэ кутугар отугата олоро сылдьар дууһатыгар инньэ гынан ол отугатыттан босхолоноору арыгы истэҕинэ өйө арахсан хаалар Өйө арахсан хаалар киһи ааспыт вебинары көрөөрүн, онно киһи хас даҕаны өйдөөх диэн барытын быһаарбытым, кэпсээбитим. Бу манна кини мэйиитин өйө арахсан хаалар. Инньэ гынан киһи таһымыттан кыыл таһымыгар түһэн хаалар, кыыл таһымыгар түстэҕинэ кини туох баар дьэ бу туттуна сылдьыбыта бүүс-бүтүннүү барыта тахсар. Тахсыахтааҕа кини илэ өйүгэр сылдьан бэйэтигэр көҥүллэммэтэҕэ. Сөп. Баар оҕолорбор таһаарар этим, оннук сыырна муһахтыы барар. Дьэ кыыһырдары сатыыр дьон баар, айыылартан спокойно дьон баар это даже гены. Бу манна мин сөбүлэспэппин гены диэҥҥэ бу манна иитии. Киһи иҥэриитэ, киһи дьиэ кэргэн иитиитэ диэн баар. Киһи олоҕу уопсайынан хас даҕаны хаттыгас нөҥүө көрөр, бэйэтин олоҕун уопутун нөҥүө көрөр. Салгыы дьиэ кэргэн уопутун нөҥүө көрөр, дьиэ кэргэн иһигэр хайдах сыһыан үөскээбитинэн, холобура, аҕалара биикэм кыыһыра-кыыһыра ийэни кырбыыр буоллаҕына, ол көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр уонна бу эр киһи кыыһырымтаҕай буолуохтаах диэн кэлин оҕолоро, кыыстара ыал буолар буолла бэйэтигэр эмиэ оннук киһини тардан ылар. Ол аата дьиэ кэргэн иһигэр баар сыһыан норма буолан хаалар уонна ол норма нөҥүө киһи олоҕу ылынан оннук көрөр. Сөп, холобура, биикэм өрө биэрэ сылдьар оннук кыыһыра сылдьар аҕалаах киһи холобура атын тугу холку баҕайы киһини сатаан ылыммат буолар. Холку киһи аттыгар киниэхэ киһи тэһийбэт, холку киһини кини өссө мөлтөх киһинэн ааҕыаҕа, ол оннук эмиэ баар. Киһи уонна омугун нөҥүө Олоҕу көрөр, омук нөҥүө, киһи омугун үгэстэрин нөҥүө олоҕу көрөр, ылынар. Ол иһин этэбин, хас биирдии киһи эйгэни үс хаттыгас нөҥүө дьигинэ көрө сылдьар сөп. Ол иһин айыылартан спокойнай дьон ити генынан бэриллэр диэҥҥэ ити курдук эппиэттиибин, генынан бэриллибэт, холку майгы, холку майгы уйулҕа сокуоннарынан бэриллэр, иитии төлкө сокуоннарынан бэриллэр, киһи бэйэтин олоҕун уопутунан, дьиэ кэргэн уопутунан уонна омук үгэһинэн. Арай бастаан өр сылларга быһаарса өйдүү сатаан баран билигин уже кыыһырбаппын да өйдүү да сатаабаппын ол хайдах диэн буоларый сиҥҥэр түһүү диэн буолар. Салгыы ыксат-таксат буоллахха кыыһырабын, кыйтарабын. Аһа салгыы баһаалыста слайд а бу слайда турдун билигин манна сөп быһааран иһиим. Чугас дьоно кыыһырар дьон куһаҕан диэбиттэр. Ити эппитим курдук ийэтэ, аҕата чугас дьоно кыыһырар диэн куһаҕан диэбиттэр, кыыһырар куһаҕан эрэ өттүн көрөн, алдьатыылаах эрэ өттүн көрөн, салҕыы бэйэтин тирэҕин сүтэрбит. Киһи оҕо бэйэтин ылыннараары. Бу кыыһырар диэн куһаҕан эбит диэн сөбүлэспит. Инньэ гынан кыыһыр мин кыыһырар тахпына миигин туораталлар, мин кыыһырар тахпына миигин мөҕөллөр эбит, мин кыыһырар буоллахпына миигин аһаппаттар, муннукка туруораллар, дьиэттэн таһырдьа быраҕаллар. Инньэ гынан кини кыыһырарын олох сотон кэбиһэрэ. Мин аны кыыһырыам суоҕа диэн. Онно отуката ити саба баттыһыдьар, ол саба баттыһыдьыбытын барыта ис эйгэтигэр, ньиэрбэтигэр, бу этигэр-сиинигэр, уйулҕатыгар охсуулаах буолар. Инньэ гынан бу маннык киһи эбэтэр аһары уойар, ыарыһах буолар, эбэтэр аһары ырыган буолар. Ити туһунан билигин кэпсиэҕим уонна уопсайынан этигэр-сиинигэр, уйулҕатыгар сүрдээх улахан охсуулар ылар маннык киһи. Салгыы киниэхэ оҕо эрдэҕиттэн хайдах кыыһырарга үөрэппэтэхтэр. Кыыһырыыны киһи хайдах таска таһаарарын, кыыһырыыны киһи хайдах олоҕор туһалаах өттүгэр туттарын ону үөрэппэтэхтэр, көрдөрбөтөхтөр, оннук холобур буолбатахтар. Бу маннык дьиэ кэргэн иһигэр үгэс буолбатах холобура. Дьиэ кэргэн иһигэр били тууйуллан-тууйуллан, туттунан-туттунан баран ийэлэрэ тоҕо барар, Уол үгэс хаалан хаалар, аныгыскы оҕолоро эмиэ үүт-үкчү оннук ийэлэрин курдук түһэрэ сылдьар буоллар онно "Уу, бу майгыта ийэтин курдук, дьэ билигин ньылбааран аҕай олоруоҕа олоруоҕа онно ханна баарый кэлэн үөҕүөҕэ" диэн. Эбэтэр буолла аҕалара тууйулла сылдьар, тугу саныырын таһыгар таһааран эппэт, тууйулла сылдьар уонна арыгы иһэн баран дьэ туох баарын барытын сүөкээн кэбиһэр. Кэлин эмиэ оҕолоро ол ону көрө сылдьаннар үүт-үкчү оннук түһэрэр буолаллар уонна майгытынан аҕатыгар барбыт диэн буолар. Ис дьиҥэр була ити иитии сылдьар. Салхыы кыыһырыы араастардааҕын уонна туох туһалааҕын быһаарбатахтар. Ити маарын быһаарбытым мин саҕаланыыгар, вебинар саҕаланыытыгар. Онтон сылтаан үчүгэй кыыс уол буолаары бэйэтигэр кыыһырарын боппутун түмүгэр. Үчүгэй кыыс буолаары, үчүгэй уол буолаары, мин үчүгэйбин диэн бэйэтин үтүөтүн сырдыгын таһаарынаары Бу кыыһырыы диэн хараҥа эйгэттэн кэлэр эбит диэн сыыһа өйдөбүл, сыыһа түмүгү оҥорон кэбиһэн, бэйэтигэр бобон кэбиһэр. Инньэ гынан бии кэм үчүгэй буолараары, бэйэтин ыллараары, наар дьоҥҥо ньылаҥныы үчүгэй буола сатыыр, но отуката син биир быгыалыы сылдьар маарын эппитим курдук. То сарказмынан, иэҕэлээх тылынан саҥанан, эбэтэр кэлин хобу-сиби тарҕата сылдьарынан, отуката барыта бэйэтиттэн били олох тахса сылдьар буолар. Салгыы. Дьэ, киһи олоххо оонньуур оруоллара диэн. Киһи олоххо оонньуур оруоллара сымыйа, куттал, буруйданыы, кыыһырыы, кэлэйии эйгэтигэр тахсаллар. Эппитим курдук кутталтан, буруйданыыттан, киһи сымыйалыырыттан уонна кыыһырарыттан кэлэйии эйгэтигэр онно тахсаллар. Киһи ханнык оруоллары оонньуулларый диэн. Атаҕастанааччылар, жертвалар, быыһааччылар, спасателлэр, соҥнооччулар, преследователлэр бу маннык үс оруол баар. Бу туох оруолларый дии? Дьэ, бу оруоллар тустарынан кылгастык эттэхпинэ, барыта саҕаланар атаҕастанааччыттан. Кини бастатан туран мин бэйэбэр сэниэлээхпин диэн ол отокатын төрүт аккаастана сылдьар. Бэйэтин ис кыаҕын билиммэт, бэйэтин ис кыаҕар эрэммэт, бэйэтигэр эрэлэ суох, куруук бэйэтин мөлтөҕүнэн ааҕынар уонна кини биикэм табыллыбат өттүн ытанар-соҥонор, ким эрэ кэлэн кинини аһынарын, абырыырын, кини туһугар кыһалларын ол ону биикэм күүтэр. Бу үксүн оҕо эрдэҕиттэн хомойуулаах, хом санаалаах уонна куттал киирбит биикэм бобуунан, хаайыынан иитиллибит дьоннор бу манныкка тиийэн хаалаллар. Эмиэ иитии содула сылдьар. Төрөппүттэн уопсайа 12 бобуу хаайыы тиийэн кэлэр. Ол оннук бобууга хаайыыга Иитиллибит тэлгэһэ иһиттэн тахсыбатах, ийэтин дьууппатын анныттан тахсыбатах, ийэтэ аҕата кинини биикэм кутталынан, кыбыстыынан, буруйдааһынынан ииппит дьонноро куруук атаҕастанааччы оруолугар сылдьаллар. Ис дьиҥэр айылҕаттан ийэ куттарынан кинилэр сүрдээх элбэх сэниэлээхтэр, сүрдээх элбэх күүстээхтэр, ис кыахтара сүрдээх киэҥ, ону таһынан бэйэлэригэр тугу баҕаралларын олус үчүгэйдик билэллэр. Бу миэхэ куһаҕан диэн ытаналларын олус үчүгэйдик билэллэр уонна кинилэр сэниэлэрин туһалаахха, айарга, айар дьоҕурдарыгар туһалаах буоларга, атын дьоҥҥо туһалаах буоларга туттубаккалар, кинилэр сэниэлэрин барытын ытанарга, соннонорго, кыһалҕаҕа киирэргэ ол онно тутталлар. Дьиҥинэ, ытаныы соҥонуоттан ылан көрдөххө эмиэ сүрдээх элбэх сэниэни ирдиир. Уонна кинилэр кыйаханарга, кыыһырарга уонна араас интриганы оҥорорго ол онно бу атаҕастанааччылар кинилэр буолаллар. Сүрдээх элбэх интриганы оҥорооччу, кэнниттэн хобу-сиби тарҕатааччы, дьэ ити үөннээҕин саҥаран баран буруйа суох туох диэтим, туох диэтим, киһи өһүргэнэрэ туох баарый диэччилэр бу барыта таҕыстанааччылар. Салҕыы дьэ таҕыстанааччы баар буоллаҕына кини хайаан даҕаны бэйэтигэр соҥнооччутун булан ылар. Соҥнооччу диэн буоллаҕына дьэ кыыһырар-абарар уонна кини үксүн уратыта мин сөптөөхпүн диэн. Мин сөптөөхпүн, мин эппитим сөп, мин эрэ олоҕу олорор ньымаларым сөптөөхтөр, ол оннук эһиги олоруохтааххыт диэн. Кини бэйэтин мөлтөх өттүн хараҥатын хаһан даҕаны билиммэт. Кини били дьоҥҥо атын киһи хараҕар сыыһы булан көрөөччү, бэйэтин иннигэр бэрэбинэни көрбөт дьоннор бу соҥнооччулар. Дьэ уонна бу атаҕастанааччы уонна соҥнооччу баар буоллаҕына, хайаан даҕаны кинилэр икки ардыларыгар быыһааччы киирэр. Хайаан даҕаны быыһааччы киирэр. Быыһааччы дьэ мин саамай сырдыкпын, мин саамай үтүөбүн, мин саамай өйдөөхпүн, барытын билээччибин, быһаарааччыбын мин диэн. Кини оннук оруоллаах. Кини били дьэ этэргэ дылы үтүөнү тиийэн күүһүнэн оҥорооччу кини. Дьон сүбэ-ама көрдүү иликтэринэ Сүүрэн тиийэн олох били впереди паровоза сүүрэн тиийэн быһаара охсооччу, дьон киниттэн ыйыта да иликтэринэ сүбэ биэрээччи, быһаарааччы кини. Кини хаһан даҕаны атын киһи этэрин сатаан уйан истибэт, куруук бастаан барытын бэйэтэ дьон иннинэ саҥара сылдьааччы кини буолар. Кини үксүн бу атаҕастанааччыны биикэм мөлтөх гына көрөр, бэйэтин күүстээх гына көрөр. Уонна ис дьиҥэр была атаҕастанааччыта кинитээҕэр өссө күүстээх. Ол күүһүн кини көрбөт. Бу киһи бэйэтигэр атаҕастанным диэн атын киһиттэн баран көрдөһөр бу сүрдээх улахан күүс. Онтон быыһааччы була сатаан бэйэтигэр хаһан даҕаны тугу даҕаны көрдөспөт, наар атын эрэ дьон туһугар көрдөһөр. Бэйэтигэр сатаан көҥүллэммэт, толору олоҕу олорор. Сөп, ол иһин бу оруоллар, хас биирдии киһи бу маннык оруолга сылдьар, бу оруоллар хайата эрэ эйиэхэ толору баар буолуон сөп, эбэтэр бу оруолларга киһи эргийэ сылдьар. Дьиэ кэргэн иһигэр ылан көрдөххө, холобура, аҕалара арыгылаан кэлэр, итирэн кэлэр, ийэлэрэ атаҕастанааччы буолар. Оҕо төрөппүттэрин икки ардыгар киирэн быыһааччы буолар. Ол быыһааччыта хайдах көстөрүй диэн, кини холобура ыалдьыан сөп оҕо, улаханнык ыалдьыан сөп. Оччоҕуна ийэлээх аҕам миигин быыһаарылар, этиһэн бүттүнэр диэн Кыыһырсан бүттүнэр диэн оҕо холобура ыалдьар, кини уйулҕата ол оннук киниэхэ дьаһалта биэрэр. Эбэтэр буоллаҕына оҕо төрөппүттэрин холобура быыһаары, бу этиһэллэриттэн, кыыһырсалларыттан интэн быыһаары, холобура араас куһаҕан дьаллыктаныан сөп. Оччоҕуна болҕомтону бэйэбэр тардабын, куһаҕан киһи мин буолабын, аҕам куһаҕан киһи буолан бүтэр, оччоҕуна ийэм аҕабын куһаҕан киирэн ааҕан бүтэр диэн эмиэ бэйэтигэр буруй ылан ылыныан сөп. Буруй диэн наар эппиэтинэс туһунан бу үс оруоллар икки ардыларыгар эппиэтинэһи эргитэ сылдьыы буолар. Олох эппиэтинэһин эргитэ сылдьыы буолар. Эппитим курдук Атаҕастанааччы ытаан-соҥон бэйэтигэр кыыһырыыны көҥүллэммэт. Ити кыыһырара бобулла сылдьар, сабылла сылдьар. Саба баттаммыт кини. Онтуката буоллаҕына били дьэ мунньуллан-мунньуллан баран онтон тоҕо биэрэр, ол тоҕо биэрэн биир кэмҥэ кини соҥнооччу оруолугар буолар, атаҕастанааччытыттан таххан хаалар, онтон аныгыскыга эмиэ ол бобуллубута эмиэ хам ылан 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 эмиэ төттөрү атаҕастанааччытыгар түһэн хаалар. Эмиэ кыччаан хаалар. Кини сабыдыаллыыр эйгэтэ эмиэ кыччаан хаалар. Хатаан уйбат. Сатаан уйбат. Сөп. Бу маннык үс оруоллар бааллар. Бу мантан киһи хайдах тахсарый диэн ким бэйэтин бу оруолларга булан көрдөй? Ханнык оруолга сылдьар эбиккиний олоххо? Бэйэҕин төһө буруйданар эбиккиний? Эбэтэр үксүн быыһааччыга сылдьаҕын дуу, быыһааччы ити эппитин курдук сатаан бэйэтигэр хаһан даҕаны тугу даҕаны көҥүллэммэт, сатаан бэйэтин туһугар көрдөспөт, киниэхэ көрдөһөөрү гыннаҕына сүрдээх ыарахан тоҕо-тоҕо диэн кини көрдөһөр түгэнигэр кини быыһааччы буолан бүтэр, кини күүстээх герой буолан бүтэр, кини мөлтөҕүн көрдөрүөн наада. Онон хайдах даҕаны мөлтөх буолар кыаҕа суох. Ол иһин үксүн бу билигин дьахталлар бары быыһааччы оруолугар үксүн сылдьаллар. Били сильная женщина диэн дии. Кинилэр дьэ барытын быыһыы. Ким бэйэтин оруолларга булан көрдөй. Били атас туһугар атах тостор. Бэйэтин туһугар сатаан сүүрбэт-көппөт, бэйэтигэр сынньалаҥы көҥүллэммэт. Саамай бу балартан куһаҕан оруол быыһааччы оруола сылдьар. Тоҕо-тоҕо диэн быыһааччы оруолугар сылдьар киһи бу күн сириттэн сэниэтэ, ресурсата, этэ-сиинэ бастакынан элэйэн кини бу олохтон бастакынан барар. Атаҕастанааччы оруолугар сылдьар киһи быыһааччы кэнниттэн өссө даҕаны өр сылларга олоруоҕа. Ытана-соҥоно сылдьыаҕа оннук уонна дьэ интэн-мантан булан-талан киниэхэ барыта баар буолуоҕа. Онтон быыһааччы олох этэргэ дылы сыгынньах эмэһэлээх. Иннигэр эрэ мааската күүстээх, кэннигэр була туга да суох. Сыыҥа да суох, сыраана да суох. Олбуорун иһигэр эдэргэ дылы дьиэтэ-уота барыта хаарбах буолуоҕа. Онтон биирдэ өйдөөбүтэ кини саастыылаахтара барыта дьиэлэнэн-уоттанан, оҕо төрөтөн, үлэлээн хамнаан ырааппыт буолуохтара. Эп онтон соҥнооччу киэнэ буоллаҕына ити эппитим курдук бэйэтин хараҥатын ылыммат, кини бэйэтин наар сөбүн эрэ, үчүгэйин эрэ көрүнэр. Уонна соҥнооччу үксүн наар бэйэтин сөбүн дьоҥҥо барытын күүс өттүнэн симэ сатыыр буолан, кэлин бу киһи наар соҕотох хаалар. Аттыгар доҕотторо да суох, аттыгар аймахтара да суох, бииргэ үлэлиир коллегалара диэн киниэхэ төрүт чугаһаабаттар. Биикэм кыыһыран абаран, барытын дьоннорун аттыттан үүртэлээн, ыскайдаан кэбиспит буолар. Салгыы атаҕастанааччы оруолугар сылдьар киһи дэппитин курдук көҥүллэммэт бэйэтигэр наһаа улахан кыбыстыылаах буолар. Барытыттан бары толло, куттана, биикэм ой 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 дии сылдьар буолар. Кэбиис, кэбис, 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 ох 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 диэн. Уонна дьиҥинэ атаҕастанааччы сүрдээх күүстээх, кини сатаан көрдөһөр. Кини мөлтөҕүн билинэр. Уонна ол мөлтөҕүн билинэрэ кини күүһэ буолар. Кини баран туруорсуоҕа. Туруорсан дьиэлэниэ, уоттаныа, үлэлиэ, хамныа бэйэтин мөлтөҕүнэн бэйэтэ мөлтөх буоларын бэйэтигэр көҥүллэнэр. Аһа. Кыыһырары боппуттар эбит, ону билинним. Мин эмиэ оҕолорум баалларыгар этиспэппин, кыыһырбаппын. Ити сүрдээх эмиэ сыыһа туох сылдьар, оҕолор баалларыгар этиһии, кыыһырсыы оҕолорбут наһаа өйдөөхтөр ээ. Эһиги ол оҕо оҕо истэригэр эрэ кыыһырсыбаппын дии сылдьыбытын син биир кыыһырыын искэр быгыалыы сылдьар. Ону кинилэр син биир чувствуйдуу сылдьаллар. Онно ол чувствуйдуу сылдьаннар син биир хайа эрэ оруолу ылаллар. Эһи оҕолоргутун онно хакаарылар дии саныыгыт да. Кинилэр тугу даҕаны чувствуйдаабат чой чойдор дии саныыгыт да. Оҕо оҕо эрдэҕиттэн ис улахан киһилээх кини барытын ыйытаар эрэ оҕоттон мин кыыһырарбын бу аҕаҕын кытары өйдөспөппүн өйдүү хайыыгыт дуо диэн чувствуйдугут дуо диэн барытын чувствуйдуу сылдьаллар. Мгм. Иһэр кэргэним ньүөлүбэр оонньуур отой, айылҕаҕа тахсан дьаарбайдахпына чэпчиир курдук буолабын, ааһа билигин ити туһунан кэпсиэҕим, ньымалара диэҕим. Мин наар дьиэ кэргэммэр кыыһыра сылдьабын, ааһа сөпсөспөт буолуу баар ити Айтал. Кыыһырары боппуттар эбит, ону билинним. Мин эмиэ оҕолорум баалларыгар ити туһунан эттим. Кимиэхэ эрэ кыыһырдахпына ордук бэйэм моһуогурабын, өр баҕайы эрэйдэнэбин. Оннук буруйданыы тиийэн кэлэр. Тоҕо даҕаны кыыһырбытым буолла, кыыһырбыппыт бу киһинэн таһаардым диэҥҥин эн бэйэҥ ийэ кутун өйдүүр. Ким даҕаны сатаан бэйэтин албыннаммат. Ол иһинэн өйдүүгүн бу ис дьиҥэр мин салайааччыбар кыыһырдым эбэтэр бу кэргэним итирэн кэлбитигэр кыыһырдым уонна ол кыыһырбыппын атынынан сыырнабаһахта таһаардым диэҥҥин бэйэн өйдүөгүн бу кэргэммиттэн толломмун киниэхэ эппэккэбин оҕолорбунан таһаардым диэн холобура ис кутун ийэ кутун ону өйдүүр ол иһин эрэйдэнэр буруйданараҕын буруйгун билинэҥҥин онтон эрэйдэнэҕин Ыһы, уйулҕата күүстээх охсон ылбыт киһи көнөр кыахтаах дуо? Уйулҕата бэйэтэ ол ону билинэн, киһи бэйэтэ билинэн, ол иһин бу мин эһигиттэн ыйытабын, бэйэҕит билинэргитин, киһи бэйэтэ ону билинэр буоллаҕына көнөр. Киһи бэйэтин кытары үлэлэһэр буоллаҕына, билинэн үлэлэһэр буоллаҕына бу көнөр. Мин уйулҕабар сүрдээх улахан охсуулаах этим, инньэ гынан ити инники видеону көрбүккүт хайдах курдук олох хараҥатыгар, түгэҕэр барытыгар түһэ сылдьыбыппыный. Арыгыга арааска барытыгар да тиийэ түспүтүм, сүрдээх ыарахан олох олох дьэбэрэтигэр барытыгар түһэн ылбытым. Уонна ол онтон билинэн, бэйэбин кытары үлэлэһэн, уйулҕабын кытары үлэлэһэн тахсыбытым уонна билигин атын дьоҥҥо көмөлөһөбүн, уйулҕаны кытары үлэлэһэргэ мин быыһааччы этим. Мин быыһааччы этим уонна ол быыһааччыттан киһи хайдах тахсарый диэн. Билигин ол туһунан кэпсиэҕим. Оҕо кыыһыр да кыыһыр буоларын дьон хайдах үлэлэһэбитий салайан. Оҕо туохтан кыыһырарын билэн кэпсэтэн. Кинини истэн. Кини ол аата сөпсөспөт эйигин кытары. Тугу эрэ сөпсөспөт эн кини олоҕор Быыһааччы буола сылдьарын буолуо, тугу эрэ эйиэхэ кини кыаҕын хааччахтыы сылдьаҕын, тута сылдьаҕын. Киниэхэ көҥүл биэрбэккин, киниэхэ эппиэтинэс биэрбэккин. Бу иннинээҕи вебинардары өссө көрөр, хайдах көҥүл оҕону, хайдах ситиһиилээх оҕону иитэн таһаарабыт диэн, бэйэтигэр эрэллээх оҕону хайдах иитэбит диэн, хайдах атаҕастанааччыны иитэн таһаарбаппытый диэн. Уонна этэбин, уйулҕа үөрэҕэр киирин. Уйулҕа үөрэҕэр туох баар ньымалары барытын биэрэбин. Билигин кыргыттар кэпсиэхтэрэ, үөрэммит кыргыттар. Таҕыснааччы оруолугар сылдьыбытым, урут быыһааччы миэнэ даҕастаммыт, ийэбиттэн саҕалаан жертва оруолугар сылдьар эбиппин, хааччахтана сылдьабын. Оннук дьэ ити билинииттэн саҕаланар. Киһи билиннэҕинэ, киһи билиннэҕинэ саамай улахан хардыытын оҥорор. Салгыы аныгыскы слайданы көрүөххэйин, хайдах киһи мантан тахсарый диэн. Бу эйгэттэн сымыйа, куттал, буруйданыы, кыыһырыы, кэлэйии эйгэтиттэн бастатан туран Бу эйгэттэн биһиги тахсабыт, бу быыһааччы тахсар, көҕүлээччи, толкуйдааччы буолар. Ол аата мотиватор, стратег буолар. Мин билигин ол иһин бэйэбин этэбин, мин уйулҕаһыппын, көҕүлээччибин диэн. Мин быыһааччы оруолуттан тахсыбытым. Мин быыһааччы оруолуттан мотиватор буолан тахсыбытым. Киһи онно стратег буолан толкуйдаан таххар. Салгыы атаҕастанааччыттан киһи хайдах тахсарый? Кыайыылаах буолар. Герой буолан тахсар. Герой буолан улаатар, улахан киһи оруолугар тахсабыт. Төрдүс оруол улахан киһи оруола. Улаатыы оруола. Киһи өй-санаа өттүнэн кутун бөҕөргөтөн, ийэ кутун оһорунан улаатыыта буолар. Сымыыт курдук бүтэй буолар. Ол аата сахалар этэллэр ис кутун сымыыт курдук бүтэй буоллун диэн, ийэ кутун. Бу эчэйиилэргин, бу баастаргын барытын оһорунаҥҥын. Соҥнооччу, бу эмиэ сүрдээх улахан эчэйиилээх киһи, наар соҥнооччу кини тэҥнэбилинэн улааппыт дьонно соҥнооччу буолаллар. Күрэхтэһиинэн. Холобура, дьиэ кэргэҥҥэ 9 уол, 9 уол биикэн бэйэ-бэйэлэрин кытары күрэхтэһэн таххаллар. Инньэ гынан уол оннук киһи тэҥнэбилгэ улаатан, үчүгэй буолаары, үтүө эрэ өрүттэрин ылынаары соҥнооччу буолан хаалар. Куһаҕан өрүттэрин ылыныан баҕарбат тоҕо? Куһаҕанын даҕаны кини кыаттарар. Бу оҕону ол иһин тэҥнээн улаатыннарыман диэн, атын оҕону кытары тэҥнээмэн диэн. Тэҥнэбилгэ улааппыт киһи биикэм соҥнооччу оруолугар улаатан таххар. Салгыы соҥнооччуттан киһи хайдах улаатарый диэн, киһи хайдах остоҕуну оһорунарый диэн кини чинчийээччи буолар. Туораттан үөрэтээччи, ол аата исследователь, созерцатель буолар. Бу маннык буолар эбит диэн төрдүн төрүөтүн үөрэтээччи буолан, кини соҥнооччу улаатыыта оннук буолар. Онтон бу быыһааччы кинитэттим мотиватор буолан ол оннук киһи сайдар. Бу Хайдах киһи улаатарый араас ньымаларынан бу манна барыта уйулҕа ньымалара бааллар, оһорунуу ньымалара бааллар, ол оннук курдук ханныктар бааллар салгыы слайданы уларытан биэрин баһаалыста. Аһа, мин сатаан кыыһырбаппын, улаханнык кыыһырдахпына ытаан хаалабын уонна ол кэннэ чэпчээн кыыһырбытым ааһан хаалар. Ол сөп дуу сыыһа дуу? Бу ытааһын баар буоллаҕына киһиэхэ атаҕастанааччы оруолуттан аһарыныы буолар. Аһа. Билигин дьэ биһиги бэйэтин эрин арыйбыт дьону кытары кэпсэтиэхпит. Бу миэхэ дьарыкка үөрэммит сылдьыбыт дьоннору кытары. Баһаалыста Арина уларыт слайданы. Аһа, кыыһырдахпына успеһын баран бырастыы гынан көрдөһөбүн. Аһа, сөп. Мин быһааччы үөрэнэммин онтон тахсыбытым, аны хайдах да быыһааччы оруолун ылыммаппын. Онно Ксения Николаевна ааспыкка манна кыттыбыта бэйэтин эмиэ А точкатын, Б точкатын үллэстибитэ. Дьэ, билигин Заболоцкая Ульяна Васильевна, Саха политехническэй лицей саха тылын литературатын учуутала, төрдөһөттө аастаах А точката үөрэххэ киириэн иннинэ, эрэлгэ киириэн иннинэ төрөппүт Оҕолорбор көҥүл биэрбэккэ хонтуруол, бэйэ баҕабын соҥнооччу, ол быыһыгар гиперопека эбиппин диэн, бу точката үөрэх кэнниттэн бэйэм алҕастарбын, оҕолорум хааччахтарын өйдөөн, билигин үлэбэр үөрэтэр оҕолорбор соҥнообокко литературнай геройдар олохторун холобурдаан, бэйэлэрин тус баҕаларын ис туруктарын иһиллэнэн көрөллөрүгэр үөрэтэбин, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдарын таба тайаналларыгар көмөлөһөбүн диэн дьэрэ. Дьэ кэһэнэн өссө төгүл Билигин кырааста өссө биири этиим диэһин. Ульяна Ульяналыын биһиги 93 сылтан 98-ка дылы саха тылыгар Тяханкаҕа бииргэ үөрэммиппит, однокурсницаларбыт. Ол эрээри 5 сыл устата олох бу диэн тыл атан кэпсэппиппит тус суоҕа дуу диэн дии айах атаммыт. Уонна олох кэпсэппэтэхпит, билсибэтэхпит. Онно Ульяна мин үөрэхпэр киирбитигэр мин ис дьиҥэ Уля наһаа соһуйбут. Соһуйбутум уонна ааккын көрөн бараммын соһуйбутум уонна эйиэхэ олох махталбын тириэрдэбин. Кырдьык бу этэр тылбын ылынаҥҥын, истинэҥҥин бу бииргэ үөрэммит киһигэр бу маннык үөрэнэ киирэр диэн дьигинэ олох киһи өйдөөн, итэҕэйэн улахан хардыыны оҥорон киирэр буоллаҕа дии. Оннук аһа. Оннук. Бэйэҥ санааҕын кэпсээ. Улахан-улахан махтал. Онтон уопсайынан бу уйулҕа үөрэҕэ киһиэхэ наһаа туһалаах диэн аһа. Хомойуох иһин наһаа элбэх киһи өйдөөбөт. Оҕолор эмиэ кып-кыра оҕолор холобура психологка барар үһүгүн иин диэтэхтэринэ күлүү-элэк курдук сирэй-харах анньааччылар игин баар буолааччылар эн психкын дуо Ону ыҥырыллыбыт оҕо «Һуох, мин псих буотахпын» диэн кыыһыран дьэ бу барбат игин түгэннэрэ баар буолааччы дии, аһаа кыбыһыннары. Аны дьиҥэр бу уйулҕа үөрэҕэ диэн киһи олоҕор наһаа наадалаах эбит сөп. Холобура бу күнтэн мин сүрдээх элбэҕи биллим тугуй диэн ити бастатан туран тус алҕастаргын өйдүүр буоллаҕын дии. Оҕолор ортолоругар үлэлии сылдьаҕын ол гынан баран биир ханнык эрэ түгэҥҥэ өйдөөн ити туох диэн өйдөөбүтүм. Оҕолор барахсаттар наһаа да кырдьыктыы хааччахха сылдьаллар эбит диэн. Туох харахтарын быһа симэн баран балайданан баран сылдьар курдуктар эбит диэн инсайт киирбитэ. Муна тэнэ. Муна тэнэ. Холобура, оскуолаҕа Арый маннык туоххун баһылса камераҕын көннөрөн биэрэҕин ити тугун сирэйин аҥарар көстөр. Аха, оскуолаҕа бо инде арычча быһылаах аха. Холобура, оҕолор барахсаттар оскуолаҕа кэллэхтэринэ учууталлар кинилэртэн тугу ирдииллэрий? Ону билиэхтээххин, маны сатыахтааххын, ону үөрэтиэхтээххин. Дьиэтигэр кэлэр төрөппүт эмиэ дьиэ үлэҕин оҥордун, тоҕо оҥорботун, бар оҥор. Дии. Онтон дьиҥ-дьиҥэр буоллаҕына бу оҕону кытта биһиги хайдах кэпсэтиэхтээхпитий? Билигин статистика көрдөрөрүнэн төрөппүт оҕотун кытта олох хатаан кэпсэппэттин. Кэпсэтэр эбит бүгүн туга аһаатын, дьиэтээҕи үлэҕин төһө оҥордун уонна инники идэҕин таллын дуо диэн бүттэ. Онтон атын кэпсэтии олох суох дии. Таһынан эрэ. Аһа, таһынан тас ис дуйга киирбэккин диэн. Ол иһин дьэ бу уйулҕа үөрэҕин биһиги улахан дьоннор буоларбыт быһыытынан оҕолорго тириэрдиэхтээхпит диэн. Холобура, миэхэ биирдэ кыыһым эппитэ бу маннык этиилэри холобура этэ таҕыстанааччы, соҥнооччу, быыһааччы туһунан оскуолаҕа тоҕо кэпсээбэттэрий диэбит. Аха. Ол аата били ону билэр буоллахтарына оҕолор олохторугар салайыналларыгар наһаа тирэх буолуо этэ диэн. Онтон аһаа кырдьык даҕаны бу наһаа элбэх билиини эппэт эбиппит диэммин, мин уруоктарбар дьэ бу литературный мин литература учуутала буоллаҕым дии, саха тылын уонна төрүт төрүт культура уонна литература учууталабын. Бу литературнай геройдары нөҥүө оҕолор ис туруктарын, ис уйулҕаларын кэтээн көрүнэллэригэр үөрэтэ сатыыбын. Холобура, урут үөрэтэр эбит буоллахпытына, дьэ бу герой тугу гыммытый, онтон ханна барбытый, кими көрсүбүтүй, тугу гыммытый диэн дии, наар тас эрэ өттүн. Ол онтон сылтаан кини туохха тиийбитий диэн мээнэ. Онтон бу герой бу, бу түгэҥҥэ тугу толкуйдаабытый? Ол онтуката киниэхэ хайдах киирбитий? Олоҕор хайдах дьайбытый? Тоҕо? диэн итинник ыйытыылары биэртэлиибин. Холобура, бары даҕаны аахпыккыт буолуо дии Төлкө романы. Аахпыккыт дуу, өйдүүгүт Манна дуу? плюста туруорун, төлкөнү ким аахпыттар? Ити холобура литературнай геройдары ырытарбытыгар итинник ити тугунан соҥнооччунан, атаҕастааччынан, быыһааччынан киирэбин аһаа бу герой ким эбитий диэн. Оччоҕуна оҕолорго интэриэс үөскүүр. Бу сахалыы холобура үчүгэйдик өйдөөбөт оҕолор харахтарын уоттана түһэр. Уонна олорон эрэннэр дьэ бэйэлэрин ис туруктарын, ис уйулҕаларын кэтэнэн киирэн бараллар. Сүрдээҕин чуумпуран, иһийэн туран истэллэр. Чэ, ити төлкө герой романнары ой, роман геройдарын көрөр эбит буоллахха Майя баар дии. Майя дьэ бу баай дьоннор атаах кыыстара бэйэтин тапталын эккирэтэн ыал хамначчыта буола барар. Сүрдээх ыарахан олоххо тиийэр. Кинини онно огдооччуйа сордуур, дьэ бу хамначчыт оҥорон дьэ наар атаҕастыыр, кырбыыр дии. Ол гынан баран бу Маайа бэйэтигэр эрэллээх буолан, бэйэтигэр эппиэтинэстээх буолан, Сүөдэригэр хаһан даҕаны биирдэ даҕаны бу эйигиттэн сылтаан мин манна кэлэммин ыал хамначчыта буола сылдьабын диэбэт. Ди? Тоҕо тоҕо диэтэр кини бэйэтигэр сүрдээх эрэллээх. Ити треугольник иһигэр сылдьыбат. Онтон кини ийэтэ Ылдьаана барахсан оҕотун сүтэрэн баран бу өлбүт диэн дэлби ытаан-соҥоон кыыһынан эрэ олох олорбут буолан хараҕа суох хаалар. Туох даҕаны олоххо дьулуура суох буолар дии. Онтон ким буоллаҕына таптала Сүөдэр атаҕастанааччы дии. Кини атаҕастанааччы буолан бэйэтин бу Хааччахтаах иитиллибитэ. Аһа, хааччахтаах дьонноро эрдэ өлөн хааллахтара дии. Ол кини хааччахтаах буолан төрөппүттэрин дьиэлэрин даҕаны көрдөөн ылар кыаҕа суох. Онтон огдооччу буоллаҕына кини бэйэтин оҕотун туһугар дьиҥэр быыһааччы ээ. Оҕотун туһугар сүүрэр-көтөр сылластыгас сүөдэркэҕэ дии. Онтон Маайаҕа кэлэн кини сүрдээх улахан соҥнооччу буолар. Эн мин уолбун сирбитин, дьэ бу ханнык эрэ ыал хамначчытын эккирэтэн кэлэҥҥин хамначчыт буола сылдьаҕын диэн миигин кэһэтиэм. Хомойбутун, өссө даҕаны биикэм ол кыыһырбытын, ол хомойбутун биикэм таһаараа дьар. Ити билигин хараҕа суох дьиҥҥэ өссө манна эмиэ эбэн биэриэхпин баҕарабын. Киһи тоҕо ити көрбөт буолар диэн. Атын киһиэхэ болҕомтото барааттаҕына айыылар хабан кэбиһэллэр. Бэйэҕин көрүн. Бу айымньыларынан итинник аһа ырытаран, холобура дии биһиэхэ бу эрэл үөрэххэ эмиэ айымньыларынан ырытыы баар буолуоҕа олох айымньы ааҕыахпыт, ону таһынан ол айымньы холобурдарынан били көрөр гына хайдах киһи онно ис дьиҥэр итилэри барытын билэллэрэ буоллар бу сүрдээх трагическай иэдээннээх треугольниктан дьигинэ тахсыа этилэр диэн. Итиннэ өссө туох Кэтириис дьылҕатын этиэхпин баарым. Таптал драманы эмиэ өйдүүргүт буолуо дии. 18 сааһыгар 60 60 саастаах систиэмэнэ диэн кырдьаҕас оҕонньорго абаҕыта атыылаан кэбиһэрди. Онно дьэ бу Кэтириис барахсаны таптыыр Бүөтүр баар. Бүөтүр мин эйин таптыыбын диэн этэ сатыыр, ону кыыс бэйэтин наһаа намыһахтык сананар буоллаҕа дии. Ыал мин тапталга анаан оҥоһуллубатахпын, айыллыбатахпын диир. Ол иһин тапталга итэҕэйбэт. Кини кининэн оннооҕор ийэтэ таптаабатах таптаабатах диэн буолуо да ийэ тапталын билбэтэх буоллаҕа дии. Ол иһин миигин ким эрэ таптыан сөп диэн кини өйүгэр оҥорон да көрбөт. Аһа ол иһин Бүөтүргэ аһа оҕустарбат даҕаны биир да сүкүндэҕэ да тугунан көрбөт. Онтон кэнники дьэ бу Бүөтүргэ кэм аһа дьоллоох буолуохтаах эбиппин диэн санаан итэҕэйэн кинини кытта барар. Ол гынан баран тиһэҕэр тиийэ кини өйдөөбөтөх. Дии бу түгэх Өйүгэр син биир миигин таптыы оһохтоохтор, мин тапталга айыллыбатахпын диэнэ олорор, ол иһин дьолго тиксиэхтээҕин тиксибэт. Били туох курдук, оҕолор итини наһаа үчүгэйдик этэн таһаарбыттара. Антивирус курдук эбит дии диэбиттэрэ. Аһаа, ол наһаа оҕолорбор бэйэлэригэр наһаа махтаммытым кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй тугу булан эттигит диэн. Ассоциация. Ассоциацияны, аһаа, дьэ сүрдээх үчүгэй инсайт курдук арыллыбыт курдук буолан тахсар дии. Бу киһи тиһэҕэр тиийэ өйдөөбөт буоллаҕына уонна өйдөөбөккө эрэ олоҕор киллэрэ сатаатаҕына, ол онтуката антивирус курдук бартын ылан туора сотон, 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 сотон киллэр эбит. Холобура, ити киммитин ылан көрүн дии 10 мөлүйүөнү сүүйбүт киһини. Аха, итини эмиэ холобурдуох хоһоп дии дуойара. Аха, кини олоҕор бу элбэх харчылаах буолуохтаахпын диэн санаа суох эбит. Кини уйулҕата маннык элбэх харчыны уйбат. Кэллэ, киниэхэ дьиҥэр наһаа үчүгэй шанс бэриллибитин кини мүччү тутан кэбистэ дии. Антивируһа холбонон кэлбит, ону бартын туора хотон, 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 хотон кэбис. Вот. Манна суруйаллар, учууталлар бары Ульяна Васильевна курдук санааҕа тиийэн маннык үөрэҕи ааһаллара буоллар диэн баҕа санаа киирдэ диэн. Эй, махтал. Инник мин холобура учуутал быһыытынан ити эдэр учууталларга, төрөппүттэргэ кэпсии сатыыбын итинник диэн. Сенан бу уйулҕа биһиги өбүгэлэрбитигэр былыр-былыргыттан баар эбит диэн. Биһиги өбүгэлэрбит наһаа үчүгэйдик ити киһи үс куттаах диэн этэллэр дии. Үс куппут диэн улахан дьоннор холобура мээнэ күдээринэ истэллэр. Аха. Дьиҥэр буоллаҕына буор куппут диэн тугуй? Эппит-сииммит, тело. Салгын куппут диэн тугуй? Өйбүт, разум. Дии. Онтон ийэ куппут диэн тугуй? Ийэ куппут диэн бу душабыт. Три единства души, души, тела и разума диэммит итэһиддэрди. Онтон ону бүтүннүүтүн ситимниир сүр. Сүр диэн тугуй? Олоххо олох олорор энергиябыт диэн. Бытта. Сэниэбит. Сэниэбит, аха. Онон ити сүргүн сүтэримэ, куккун куоттарыма диэн наһаа үчүгэй алгыс тыла бар дии. Хитинэн сирдэтэн дьэ бу оҕолорго өрүү инник диэн этибин. Ону оҕолор көрө-көрөлөр, аха биһи үс куттаахпыт, үс куппутугар болҕомто ууруохтаахпыт диэн. Аа сөбиирэ этиэхпин баҕарабын. Бу ийэ куппутугар болҕомто уурбаккабыт биһиги наар ити марын этэн аһарбытым курдук наар болҕомтобутун салгын кукка уурабыт дии. Оскуолаҕа учууталлар ирдиибит, дьиэҕэ төрөппүттэр ирдииллэр. Аха. Онто буор куппутугар кэм хайдах эрэ кыра да буоллар болҕомто уурар буоллубут. Эппитин-сииммитин көрүнэбит, тугу аһыырбытын көрөбүт, правильное питание эгин диэн ирдэбиллэр киирдилэр. Онтон ийэ кукка бу ис турукпутугар, ийэ куппутугар болҕомто уурбаппыт дии. Ол иһин буоллаҕына эгиэҕэ наһаа үчүгэйдик холобура оҕолор оскуолаларыгар дьарыктанан-дьарыктанан пробнай эгин оҥороллоругар 100 баллга хоруйаллар, хоруйаллар, хоруйаллар. Онтон дьиҥнээх эгиэҕэ тиийэллэр, атын оскуолаҕа бараллар. Атын оскуолаҕа тиийдэхтэринэ бу уйулҕалар хамсаан киирэн барар, ийэ куттара, долгуйуу кэлэр. Ол долгуйуулара буор куттарыгар биллэр. Аһаа, дьэ маннык илиилэрин, атахтарын хамсатан киирэн бараллар, салыбырыыр дии. Онтон аны салгын куттара ыһыллаалар. Үөрэппиттэрин барытын ыһа эһэллэр. Инньэ гынан саамай эппиэтинэстээх кэмнэригэр кинилэр кэлэн ылбыт билиилэрин олох билэллэр, ол гынан баран маны эргитэ сатыыбын, эргитэ сатыыбын дииллэр уонна киирбэт диэн. Эбэтэр буоллаҕына аһары кыһаллан сөпкө суоттаабыттарын ылан сыыһа көннөрөн кэбиһэллэр. Инньэ гынан кыра баал ылаллар. Бытта ол буоллаҕына ити эмиэ этэбин ис турук бу зона комфорта диэн өйдөбүл бар. Киһи уйулҕата хаһан хамсыырый? Зона комфорта диэнтэн таҕыстаҕына. Үөрүйэх буолбут сириттэн. Аха, үөрүйэх буолбут сириттэн тахсан хааллаҕына. Кини билбэт сиригэр кэллэ даҕаны куттанар, долгуйар, уонна эбэтэр билэр да сиригэр баар, ол гынан баран бэйэтигэр көҥүл биэрбэт. Наһаа үчүгэйдик билэр оҕолор бааллар ээ. Дии, эппиэти холобура ыйытыы игин биэрдэххинэ олох наһаа үчүгэйдик билэллэр, билэллэрин мин билэбин. Ол гынан баран саҥа таһааран хоруйдаабаттар. Тоҕо тоҕо диэтэр кинилэр бэйэлэригэр көҥүллэммэттэр. Ким эрэ күлүө диэн, сыыһа этиэм диэн. Аха. Ол иһин бу этиэхпин баҕарабын аҥардас манна учууталлар эрэ буолбакка эрэ диэммин, өссө төрөппүттэр эмиэ уйулҕа диэн тугун билэн хас биирдии улахан киһи, төрөппүт киһи бэйэтин уйулҕатын кытары үлэлэһэн бу туох эбитий диэн онно салгыы оҕолоругар, салгыы сыдьааннарыгар, салгыы кэлэр кэскилгэ онно хаалларарга билигин үлэлэһэр кэм кэллэ диэн оннук көлүөнэ билигин үлэтэ саҕаланна диэн. Манна төрөппүттэр элбэххит буолуо дии, оҕолоргут бары экзамен туттара барыахтара дии. Ону оҕолор была ити экзаментан дьахайын куттаналлар, долгуйаллар. Хөп? Онно дьэ маннык ыйытабын, эһэй төрөппүттэргитигэр этэҕит дуо экзаментан куттанаргытын этэбит дииллэр. Ону туох дииллэрий? Ээ куттаныма дииллэр. Ону хайыгытый диибин. Ону Хөбүлүүгүт тэнник хоруйуллаххытына диибит. Уох дииллэр. Хаппахтанан хаалабыт, эргиллэн баран хоспутугар барабыт диэн. Аха. Онтон төрөппүт буоллаҕына куттаныма эн туттарыан диэн били оҕотугар сэниэ биэрээри этэр буоллаҕа дии. Онтон дьиҥэр буоллаҕына оҕон дьэ бу куттанарын, долгуйарын аһыллан туран төрөппүтүгэр ийэтигэр этээри гыммытын ийэтэ ылан хаппахтаан кэбиһэр куттаныма. Чувствотын сабан кэбиһэр. Саамай улахан төрөппүт оҕотун кытары өйдөспөтө итиннэ сылдьар. Киһи ийэ кутунан сатаан кэпсэппэт. Чувстволарын бэйэ-бэйэлэрин киэннэрин өйдөспөттөр, ылымматтар сабан кэбиһэллэр. Ити бу мин холоротос консультацияларга үлэлиирбэр саамай улахан итиннэ үлэ итиннэ барааччы бу киһи атын киһи чувствотын ылыммат ити кыыһырыма диэн, куттаныма диэн Ол уһумматын түгэҕэр түмүгэр уолунна тахсар. Аха. Дьэ, махтал бэйэн Махтал санааҕын эһиэхэ. үллэстибиккэр уонна хайдах бу үөрэҕи ааһан бараҥҥын ону бэйэн олоххор, үлэҕэр хайдах тутта сылдьаргыт. Хайдах туттуохха сөбүй бу үлэни, бу үөрэҕи диэтим киһи бэйэтин олоҕор салайынарыгар уонна аҥардас дьиэ кэргэҥҥэ эрэ буолбакка үлэҕэ эмиэ таһаарылаахтык үлэлииргэ бу оҕолорго салгыы атын сабыдыалы биэрэ сылдьар. Мин онтон эмиэ тэҥҥэ үөрэбин. Ол аата син биир сүүрээн, син биир хамсааһын бу баар онно наар этэбин хамсааһын биир киһиттэн саҕаланар диэн. Киһи биир киһи дьиэ кэргэҥҥэ олоройдаҕына, биир киһи эйгэҕэ олоройдаҕына эйгэ барыта олоруйан барар диэн. Оннук аһа. Олох кырдьык оннук эбит. Оннук. Оҕолор холобура оскуолаҕа ити уйулҕанаан игин киирэр буоламмын буолуо. Миэхэ наһаа ото урут даҕаны чугастар этэ билигин буоллаҕына олох туох курдук нуччалыы эттэххэ потребность курдук. Үрэн кэлэннэр кууһаллар. Кууһан ылаллар уонна сыллаталлар. Оччоҕуна хайдах эрэ астыналлар уонна дьэ бараллар. Ол иһин мин наар этээччибин дьиҥ ытыктабылы, дьиҥ тапталы билиэххитин баҕарар буоллаххытына уйулҕа үөрэҕэр киириҥ диэн. Онон уйулҕа үөрэҕэ күүс өттүнэн эрэйэн, күүс өттүнэн көрдөөн ылан буолбакка Киһи бэйэтин баҕа өттүнэн, баҕа санаатынан, ийэ кутунан арыллар, чувствотынан арыллар. Быйыл биһиги юбилейнай ылбыт дии, университет бүтэрбит юбилейс. Аһанан мантан хаас өссө көрсөнүбүт. Илэ Ульянаны кытары дьигин олох көрсө иликпит. Илэ дьэ көрсөбүт. Илэ хоро кэпсэтиэхпит диэммит эрэллээхпит. Тэ махтал, аха. Истээччилэргэ даҕаны уонна тэрийээччилэргэ даҕаны. Аныгыскы өссө слайдан уларытыаххайын. Борто үөрэххэ наһаа элбээтэ, ону преподавательгэ маннык инник семинар тренинг ыытаргыт буоллар. Бу видеоны баһаалыста таҕыстаҕына тарҕатаарын. Уопсайынан мин вебинардарбын Ютубка Күн Боотуровна диэн туох баар вебинардарым барыта буор босхо бу сахалыы тыллаах тахса тураллар. Ол олору бука диэн тарҕатарга көмөлөһүн диэммин. Киһи барыта телефоннаах, киһи барыта интернеттаах, билигин бэйэтэ хантан баҕарар олорон көрөр кыахтаах. Үллэстиҥ. Хайаан даҕаны киһи эт атаҕынан хааман тиийэр буолбатах. Уонна бу эрэл онлайн үөрэх эмиэ үчүгэй диэн тугуй диэн киһи бэйэтин эйгэтиттэн арахсыбакка сылдьар. Киһи үлэлии сылдьан, киһи дьиэтин иһигэр хамсана сылдьан ханна эрэ айанныы-айанныы бириэмэ, үп-харчы бараан буолбакка, сэниэ бараан буолбакка киһи бэйэтин эйгэтигэр сылдьан уонна үчүгэй диэн эйгэтин уларытан барар. Эн буллаҕына холобура миэхэ манна ааспыкка ыйыппыттара киһи бу Кангалаас диэн РКО диэн киһи киирэн били арыгыттан иин эмтэнэр сиригэр онно эмтэнэн баран таҕыстахтарына хайдаҕый диэн үлэлээбэт диим. Тоҕо тоҕо диэн ол онно киһиэхэ били сымыйа общество сымыйа эйгэ оҥороллор то сымыйа диэн буолуо да үлэлээбэт эйгэ ол аата ол эрэ иһигэр киһи тупсар ол эйгэ иһигэр ол хаҥалас ол иһигэр онно киниэхэ атыннык сыһыаналлар хайыллар онтон бу киһи төттөрү бэйэтин эйгэтигэр тиийдэҕинэ били хибэкки курдук дии атын кинини үчүгэй парникка олордоллор горшокка олордоллор кини онно үүнэр чэлгийэр онтон илдьэннэр төттөрү бэйэтин эйгэтигэр олордоллор оччоҕуна кини эмиэ төттөрү хагдарыйан барар тоҕо тоҕо диэн буора уларыйбатах аттынааҕы эйгэтэ кинини тулалыыр эйгэтэ уларыйбатах. Инньэ гынан киһи төттөрү самнарыллан барар, киһи төттөрү бэйэтигэр эрэлэ сүтэн барар, киһи сатаан бу холобура арыгылыырыттан босхоломмот, хааччахтарыттан босхоломмот. Онтон ис дьиҥэр холобура бу кини эйгэтигэр туран, бэйэтин эйгэтигэр туран. Ол онно бэйэтин кытары үлэлэһэн бу аттынааҕы эйгэтин уйар буоллаҕына, оннук уйарга мин үөрэтэбин, оннук тирэхтээн биэрэбин. Оччоҕуна кини бэйэтэ күн курдук атыттары эмиэ хайаан барар, атыттарга сабыдыаллаан барар. Бу ровно Ульяна Васильевна кэпсиирин курдук кини бэйэтин оскуолатыгар, киһи бэйэтин эйгэтигэр, чугас эйгэтигэр ол онно сабыдыаллаан барар. Кини бэйэтин бу оҕолорго үлэтин, үөрэҕин нөҥүө онно холобурдаан кэпсиирэ. Киһи оччоҕуна эмиэ дьиэтин, дьиэ кэргэнигэр бу оҕолорун кытары тапсыбыта, оҕолоругар эмиэ оннук сабыдыаллаабыта, бэйэтин оҕолоругар эмиэ харахтарын арыйан биэрбитэ. Бэйэтин сыыһатын-алҕаһын билинэн, бу соҥнооччу буола сылдьыбыт эбиппин, бу барытын гиперопекалыы сылдьыбыт эбиппин диэн тукатын билинэн, уонна ол ньымалары туттан оччоҕуна дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан уларыйар, дьиэ кэргэн иһинээҕи турук уларыйар, киһи сайдар, үүнэр, чэчириир. Сөп, аныгыскы слайданы көрүөххэйин. Иккис бэйэтин эрилин арыйбыт киһи Соловьева Нюргияна Дмитриевна, Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгин балыыһатын медига 46 саастаах, А точка бэйэбэр эрэлим суох, куруук дьон мнениетыттан тутулуктаах, ийэбин көрөрбөр бииргэ төрөөбүттэрбэр бэйэм эрэ көрөбүн диэн хом санаалаах, чугас дьоммун кытта уопсай тыл булбат этим, этиһэн иһэр этим. Бу точка. Уйулҕа үөрэҕэр үөрэнэн баран бэйэбэр эрэл баар буолбута, дьону хайдах баалларынан ылынарга үөрэммитим, хоһоон суруйар талаан арыллыбыта, бииргэ төрөөбүттэрбэр хом санаам сүппүтэ. Дьэрэ, Ньургуйаана. Үтүө үтүө Дьэ, Ньургуйаана. Аха, кэпсээ, үллэһин, бэйэн хайдах? Бу Күн Боотурумна киэниэр мин Былырыын үөрэнним этэ дии. Былырыын үөрэммитим дии. Былырыын, Аһаа. Онон бэйэм олох ханна эрэ маннык эмискэ били туохха инстаграмын көрөн бараммын, страницаҕын көрөн бараммын ханна эрэ интириэһиргээммин, мин бэйэм били уйулҕа өттүнэн уопсайынан интириэһиргиир этим. Маннык итинник үөрэтэр дьону бэйэм батыһан маннык хайыыр этим. Ол иһин буоллаҕына эн инстаграмын көрөн бараммын онтон манна үөрэниэххэ эбит дии диэммин олох сразу үөрэх хайааммын онно үөрэммитим. Ити үөрэниэм иннинэ төһө даҕаны киһи саастаах да буоллаххына киһи бэйэтигэр эрэлэ суох диэн ити чахчы баар. Мин этэргэ дылы онно үөрэниэхпэр дылы бэйэбэр эрэлэ суох этим. Аны бэйэм игирэ аҥардаахпын. Ону игирэ аҥардаах киһи биирэ сытыы буолар, биирэ били арый туох соҕус буолар дии. Сабарыйтара. Аха, сабарыйтара. Ону мин игирэ маҥара балтым 15 мүнүүтэ мииттэн холура балыс, уонна миигин оҕор даҕаны маннык сабырыйар этэ. Мин саҥарыам иннинэ миигиттэн ыйыттахтарына, кини били чап курдук саҥалаах, эрдэ ийэм саҥарбыт, инньэ гынан эрдэ хаампыт, инньэ гынан сайдыыта били туох буолан олох түргэн баайытык эппиэттии охсон миин оннук сабырыйан кэбиһэр этэ. Ону дьонум барахсаттар былааны били советский кэмҥэ иитиллибит буолан ийэм аҕам били направляйдаан биэрбэтэхтэр былаани салайан хайдах баарынан оннук хайыһыйдыбыттар. Ону мин наар оннук сабырыйтаран оннук улааппытым диэбит курдук. Ону оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан өйдүүбүн ээ, начальнай класска сылдьаммын учуутал туруоран ыйыттаҕына, мин туран эрэммин хараҕым кырыытынан ол балтым диэки көрөбүн. Уонна кини эппиэттиэ диэбит курдук кыра кэби ону ойон туран наһаа үчүгэй эппиэттиир. Чэ оннук иккиэн улааппыппыт, онно улаатан баран бу олох хойукка дылы хайыыр этим олох. Бэйэбэр эрэлэ суох этим. Ол иһин наар дьонтон билигин да дьон туох эрэ дии дии саныы диэн наһаа маннык элбэх туох санаа баар этэ. Онтон дьэ бу Күн Боотуровна үөрэҕэр үөрэнэн бараммын бэйэбэр эрэлим диэн олох туохтан билбиппиний диэ. Онно ийэм буоллаҕына кырдьаҕас 85 сааһыгар 86-тыгар бараахтаабыта. Ону бэйэм көрдөҕүм дьиэ. Олох элбэх бииргэ төрөөбүппүт гынан баран били мин миигин кытары били наар сылдьа үөрэммит буолан наар үөрэммит миэхэ олордоҕо дьиэ. Барыар дылы онно арай дьэ поликлиникаҕа бырааска арай дьэ ыйыталаһа бардым. Диагноз туруорбуттара. Онка диэн онно олох бараммын дьэ бу быраастан ыыталаһабын диэммин тиийэн дьэ уочараттаан тиийэммин киирээри олороммун бэйэбэр туох диэн этэй ити медитация баар этэ дии. Ол Бэйэбэр эрэллээхпит. Бэйэбэр эрэллээхпин бу аһаата. Ону олох маннык наушникка истэ турабын. Хайааммын, ону сылдьан эрэммин истэр хааман иһэммин Ону истэн бараммын олох настройкаланан бараммын киирэммин бырааска киирэммин олох барытын наһаа сүдүк маннык сааһылаан барытын бэйэм санаабын этэн маннык сүбэлэтэн наһаа сүдүк арай быһаарсан уонна аһаа быһаарсан таҕыстым ону таххан бараммын наһаа соһуйдум ону бэйэм сразу ону замечайдаан хайаатым уонна өссө хас да бырааска сырыттым онно ыйыталаһаммын интириэһиргээммин уонна онкологка эмиэ сырыттым онтон онно хайаан баран уруккум эбитэ буолла онно киирэн бараммын ситэ тугу ыйытыахтаахпын ыйыппаккабын эрэ ситэ ыйыппакка эрэ таххан барыам этэ уонна туохтуом этэ оо дьэ таххан бараммын пахай бу ыйыппатахпын дии диэммин өссө кэнники маннык толкуйдаан өссө хайыам этэ ол онно Өссө оҥорон көрөн кинилэри буруйдуом этэ диэ. Өссө оҥорон көрөн кинилэри хайыам этэ бу быраас миэхэ быһааран эппэтэх, өйдөппөтөх диэн хайыам этэ. Онно олох тута сразу замечайдаан бэйэбин бу үөрэххэ үөрэммитим миэхэ наһаа даҕаны туһалаабыт эбит дии диэммин олох сразу туохтаан бэйэбин өйдөөн көрбүтүм туораттан Ситиһиигин билинэ. Ситиһиибин аһаа билинэм. Бэйэҕин ханна оруолга көрбүккүнүй? Онно буоллаҕына мин бу үөрэниэм иннинэ бэйэм наар быыһааччы буолар этим. Быыһааччы уонна туох быыһааччы буолабын, потому что на ол балтым эмиэ бэйэтэ ыал буоллаҕа дии. Онно туохтуур этэ. Кини наар били наарыйдаҕына миэхэ көмөлөһүннэрээри дьэ бэйэтин проблематын били бэйэтэ быһаарар буоллугар миэхэ араас этэ. Ону була мин дьэ быыһыы сүүрэбин. Онтон бу үөрэххэ үөрэнэн бараммын, билэн бараммын мин отказтыыр диэни, суох диэни сатаан этэр буолбутум. Суох мин бэйэм холобура кыайан сатаан барбат буоллахпына, ону быһаараммын этэбин. Обстоятельствоны быһааран этэбин. Уонна суох диэммин отказтыыбын. Вот. Быыһааччы хаһан даҕаны хатаан аккаастыыры хатаабат. Онно тугатыттан наһаа эрэйдэнэр. Кыыһыраҕын, ньиэрбинэйдиир. Кыыһырар, ньиэрбинэйдиир, хомойор, тоҕо-тоҕо диэн сэниэтэ суох. Онно сэниэтэ суох буола төттөрү атаҕастанааччыга түһэн хаалар. Дьэ. Уонна буоллаҕына Ордук ханнык дьарыгы ордук астыммыккыный? Ти медитациялары истэммин наһаа сөбүлээн хайыытын. Олох бэйэм маннык соҕотоҕун уулусса хааман иһэммин наһаа сөбү истэр этим. Ону истэммин олох биирдэ олох ити бэйэбэр эрэллээхпин диэни истэн үлэлии баран иһэммин истэн бараммын олох маннык көтө сылдьар буолан олох наһаа үөрэн настырыанньа бөҕөтө буолан үлэбэр ырыанан киирбитим. Ону бэйэбин эмиэ туораттан замечайдаан көрбүтүм аһаа. Аны элбэх бииргэ төрөөбүппүт, ону ийэм барахсан ол бэйэтэ билин миэхэ көрдөрүөн баҕарбыт буолан миэхэ билин аар бүтэһигэр миэхэ аһаттаҕа дии. Ону бииргэ төрөөбүттэрбэр хом санаалаах этим. Бу элбэх бииргэ төрөөбүппүт ону көрсүбэтилэр диэн маннык туохтуур этим. Онтон бу эһиги үөрэххитигэр үөрэнэн бараммын олох харахтан сыыһын курдук оннук сүрэх хабда дии. Олох хом санаата суох Вообще ыллыыр уойа оннук кэнники оннук көрбүтүм. Ити даҕаны мин ону тоҕо эмиэ ол хом санаа ону тутаһырдахпыный, бэйэбэр куһаҕаны оҥостоммун, кинилэр эмиэ бэйэлэр туһунан ыаллар. Ол аата мин бэйэм көрүөхтээхпин буоллаҕа дии, мин бэйэм балан хайаатаа диэмин. Бэйэм бэйэбэр оннук хайааммын, оннук аһарынан кэбиспитим. Уонна онтон ыла вообще били кинилэри буруйдаабаккам, ол хом санаам вообще сүтэн. Сыһыанын тупсубута бииргэ төрөөбүттэргин кытары. Сыһыаным тупсан аха. Наар маннык кыһырар испэр били кыһырбыппын өссө испэр тута сылдьабын, хом санаабын уонна били үтэйдии кыһырам. Вот. Махтал Ньургиана, бу наһаа үчүгэйдик бэйэн тус олоххуттан, тус кыайыыгытынан үллэстибиккэр. Сөп уонна бэйэм буоллаҕына хоһоон хоһоон суруйар буолбутум. Эһиги үөрэххитигэр уйулҕа үөрэҕэр үөрэнэн бараммын, онно күн баатырамнаа бу бэйэм анаабыт хоһооммун билигин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Истиэххэ. Күн курдук мичээрдиир Күн Боотуровна сырдыгынан сыдьаайар сырдык ыраас киһи. Кини үөрэтэр үөрэҕэ умсулҕаннаах остуоруйа дойдута, ааспыт кэмин кэми сыыһаны көннөрөр сыралаах үлэ. Махтанабын эйиэхэ, айыылартан кэлбит күндү киһибит олоххо буолар уустуктартан толлубат буоларга үөрэтэр уһуйуугар, уурар акылааккар билиини биэрэргэр, доп-доруобай сылдьаргар, этэҥҥэ буоларгар, дьоллоох олохтоноргор, үөрүү-көтүү аргыстанаргар. Махтал, ылынабын. Махтанабын, бүгүн киэһэ ыҥырбыккытыгар. Соһуйбутум аҕай. Соһуйбукка наһаа соһуйбутум. Ой, оттон эппиэтинэс. Дьигинэн наһаа улахан эппиэтинэс бу маннык дьон олоҕор сабыдыаллыы сылдьарым, дьон олоҕун Дьиҥинэ бу Саха сиригэр элбэх улуустарга, элбэх нэһилиэккэ бу холобура курдук Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо олорон, ким эрэ Сунтаар, ким эрэ Ньурба, ким эрэ Таатта, Дьокуускай ол оннук сабыдыал сылдьары билэбин, бу сүрдээх улахан эппиэтинэһи ылына сылдьабын. Уонна ол эппиэтинэһи уйа сылдьарбар уонна ол эппиэтинэһим эһиэхэ барыгытыгар эмиэ бу маннык үтүө суоллары олоххут айар дьоҕурдарын арыйан, киһи олоҕун тупсаран, сыһыаны тупсаран сүрдээх бу үтүө, истиҥ, сылаас сыһыаннары олохтуургутугар уонна ону бу билиилэр кырдьык буолалларын бигэргэтэргитигэр бэйэҕит холобургутунан бу кэпсииргитигэр мин эһиэхэ эмиэ махтанабын. Дьэ. Махтал. Аха. Сөп. Салгыы барыаххайын. Наһаа үчүгэй бу. Ньургуйаанаҕа элбэх махталы тириэтиллэр. Махтал Ньургуйаана диэн. Оҕо эрдэххинэ оскуолаҕа дьоммор олорбутум, санаа саҥаһым наһаа кытаанах эбит, ханнык да кружок сылдьыбатаҕым, бырааттарбын, балыстарбын көрөн улааппытым. Бу Вера бу эмиэ көнөр, дьон туох эрэ диэ диэн этииттэн хайдах босхолонуохха сөбүй? Бу маны барытын эрэлгэ дьарыктыыбын. Хайдах бу маннык хааччахтартан киһи бу тутулуктарыттан көрөҕүт дии, дьон туох эрэ диэҕэ диэн оннук санаалар суохтар, кыргыттар бэйэлэрин санааларын аһаҕастык тахсан барытын кэпсээн, толлубакка, кыбыстыбакка бэйэлэригэр эрэллээхтик иннин хоту кырдьан дии. Ити барыта дьарыктаныллар, ити барыта дьарыктан кэлэр, ити барыта билииттэн кэлэр. Хайдах гынан долгуйар оҕобун уоскутабын. Бастатан туран, бу төрөппүт, Оля, төрөппүт долгуйууну бэйэн хайдах суох гынары чувствуйдааҥҥын оҥоро үөрэннэххинэ эн оҕоҕор тириэрдэҕин. Салҕыы эйгэни дьахтар биэрэн иһэр. Бастакынан уларыйыы дьахтартан саҕаланар. Оччоҕуна туох баары барытын ылан көрүҥ. Холобура, бу саха таҥаһа киирбитин буоллун, сахалыы бу үөрэхтээһин киирбитин буоллун, төрүт культура киирбитин иһин барытын олоххо уларыйыылар барыта эволюцияны ылан көрөн барыта дьахтартан саҕаланар. Ийэ уларыйар, ийэ барытын сатыыр буолар. Онтон кини төрөппүт оҕотугар биэрэн иһэр. Ол иһин төрөппүттэр, ийэлэр буоллун, аҕалар буоллун киирит үөрэххэ эрэлгэ бүгүн 11 чааска сыана үрдүүр бүтэһик сыанабын үрдэтэр күнүм. Ол иһин ким манна истэ олорор, саарбаҕалыы олорор, сэрэйэ олорор, туһалыа да туһалаамыа дии олорооччулар бу көрдүгүт дьоннор бүтүн олохторун уларыталлара. Мин хас биирдии бу этэр тылбар, хас биирдии биэрэр билиибэр 100% бэйэм барытын туттан, барытын олохпор киллэрэн, барытын итэҕэйэн, барыта үлэлиирин, сүмэтин, сүөгэйин эрэ биэрэбин бу үөрэхпэр. Мин сүрдээх элбэҕи ааспытым. Видеоҕа көрбүккүт курдук, бу сүүрбэттэн тахха сылы быһа бэйэбин кытары үлэлэспитим. Хайдах гынаммын бу арыгы дьаллыгыттан таххабын диэн, хайдах гынан ыйааһыммын түһэрэбин диэн, хайдах гынан ийэбин, аймахтарбын, дьоммун кытары сыһыана олохтуубун диэн, хайдах гынан бу табах дьаллыгыттан тахсабын диэн, хайдах гынан оҕолонобун диэн. Сүрдээх элбэҕи ааспытым. Хайдах гынан иэстэн-күүстэн тахсабын диэн. Билиҥҥэ дылы мин бэйэбин кытары эмиэ үлэлэһэ сылдьабын. Салгыы үлэлэһэрим диэн билигин хайдах гынан сыһыана олохтуубун диэн эр киһини кытары. Бу эмиэ барыта иһин биир дьарыктаан үлэттэн таххар. Ол иһин бу хас биирдии билиибин, көрүүбүн барытын олох билим туох курдук диэн концентрат курдук уута суох. Уута суох. Олох концентрат. Ол ону дьэ ылаҥҥыт, үөрэтэҥҥит, билэҥҥит эһи бэйэҕит олоххутугар бэйэҕит суурайаҕыт. Онно ол суурайаҥҥыт олоххутугар туттуоххут. Эйгэҕитин уларытыаххыт, бу кыыһырыы диэн тугун билбиккит курдук, хомойуу диэн тугун билбиккит курдук, киһи кутталын кытары хайдах үлэлиири, киһи хомойуутун кытары хайдах үлэлиири, хайдах кинилэриттэн босхолонору, хом санааттан хайдах босхолонору, хайдах киһи бэйэтигэр эрэллээх буолары, хайдах киирэн бэйэтин туһугар ити Ньургуйаана курдук быраастарга барытын кэпсэтэрий, хайдах курдук бэйэтин эйгэтин уларытарый, дьиэ кэргэнин оҕолорун кытары сыһыанын уларытарый диэн. Бу бэйэм стористарбар олохпун үйүн көрдөрөбүн. Мин ийэбин кытары хас эмэ сылы быһа бу 42 сааспар дылы хом санааны тута сылдьыбыт киһи хайдах ийэбин кытары билигин сыһыаны олохтообуппунуй, хайдах бииргэ төрөөбүттэрбин кытары сыһыаны олохтообуппунуй диэн. Мин үрдүбүнэн сыала 11 киһи бар. Ол 11 киһи хааччаҕа саба баттаабыта, ол ону барытын хайдах эмиэ сыһыаны олохтооммун кинилэри кытары кыыһырсыбакка эйэ дэмнээхтик барытын билигин кэпсэтэн-ипсэтэн олоробун диэн. Бу барыта уйулҕаны киһи билэриттэн тахсар. Мээнэ киһи бу чувствотынан интуитивно һарыттаҕына бикэм мунан тэнэн сэниэтин, күнүн-дьылын, үбүн-харчытын таах ыһан кэбиһэр. Онтон киһи биирдэ киирэн үөрэххэ үчүгэйдик үөрэнэн баран ол кэнниттэн олоҕун бары эйгэтигэр көмөлөһүөҕэ. Инньэ гынан эрэл дьарык үөрэххэ улаатыы хайдах барарый диэн. Бу киһи быыһааччы оруолуттан, атаҕастанааччы оруолуттан, соҥнооччу оруолларыттан киһи хайдах тахсарый диэн. Бу үс оруолга ити треугольник Карпмана диэн Стивен Карпман өссө 1967 сыллаахха итини суруйбута. Кини бу Эрик Берн диэн психотерапевт, австрийскай психотерапевт үөрэнээччитэ Эрик Берн була трансактный анализ диэн арыйбыта. Киһи иһигэр киһи ийэ кутун иһигэр үс өссө туруктаах диэн. Ис оҕо туруга баар диэн киһи хаһан даҕаны кырдьыбат, ис оҕото куруук кини тоҕуһуннаах буоллун, сүүстээх буоллун иһин биир баар диэн. Салгыы киһиэхэ ис төрөппүт хонтуруол баар диэн. Бу эмиэ оҕо эрдэхтэн кини ханна даҕаны сүппэт. Көрөөрүҥ эрэ били сүр баайытык кып-кыра кыргыттар дьэ туох да бэйэлэрин үөлээннээхтэрин бодоругаларын үс саастаах оҕолор хонтуруоллуу турар буолаллар. Ис хонтуруол иһин биир баар. Бу тугуттан тутулуга суох. Сааһыттан эмиэ тутулуга суох. Ийэлэрин, төрөппүттэрин ханна да ыытымаары мин уолум эмиэ просто үлэлии бараары гыннахпына ыытымаары олох ааҥҥа тиийэн гынан баран турара, турара бу билигин харахпар олох көстөн кэллэ. Ити баар. Ону таһынан онно хас биирдии киһиэхэ ийэ кутугар баар ис улахан киһиги. Эмиэ оҕолору санаан көрөн, сүр баайытык көрөн сытар эһээхэй оҕолору ис улахан киһитэ киниэхэ эмиэ баар. Ол иһин бу аҥардас этинэн-сиининэн эрэ көрөн, буор кутунан эрэ көрөн киһини оҕо дуу, кырдьаҕас дуу диэн араары ити сүрдээх чараас эйгэҕэ ийэ кукка алдьатыылаах буолар. Ол туһунан мин үөрэтэбин. Киһиэхэ хайдах сыһыаннаһар туһунан. Дьиэ кэргэҥҥэ, оҕоҕо, урууга, төрөппүттэргэ сыһыаны хайдах олохтуур туһунан. Ол иһин бу кинилэр үөрэхтэригэр барыта олоҕуран бу маны барытын сахалыы тылбаастааммын бу кэпсиирбин холобура эттэххэ дөбөҥ баайтык судургу баайтык кэпсии олоробун дии барыта бу научнай тылларынан. Мин бэйэм үрдүк үөрэхтээх уйулҕаһыппыт эйгэлээҕим таһынан айылҕалааҕым таһынан мин өссө бүүс бүтүннүү бу үрдүк үөрэҕи барытын ылбытым. Инньэ гынан Ол ону барытын сахалыы тылбаастааммын биир даҕаны термин тылы туттубаккабын эрэ үөрэтэбин. Тоҕо-тоҕо диэн киһи термин тылыгар тиийэн иҥнэн хаалар, салгыы билиини ылбат. Ити би бэйэтэ уйулҕа чинчийиилэриттэн тутулуктаах. Салгыы дьэ эрэл дьарык үөрэххэ улаатыы хайдах барарый диэн бастатан туран чэгиэн эт-сиин уйулҕа өй-санаа Ол ону чэбдигирдэн, салгыы эрэли үрдэтэн. Сыһыан. Сыһыан туһунан элбэҕи кэпсиэҕим. Хайдах сыһыаны олохтуур туһунан уонна онно ньымалары биэрэбин. Суругунан даҕаны киһи бу билигин ватсабынан даҕаны хайдах сыһыаны олохтуурун туһунан бүүс бүтүннүү барыта холобурдаан, барытын олох тылын-өһүн барытын биэрэбин чэ. Аатын эрэ олорутан туттаҕыт диэбит курдук этиэхпин сөп да. Салгыы сэниэ туһунан. Киһи олоҕо сэниэттэн турар. Эн сэниэлээх, сүрдээх буоллаххына, били сүрдээх улахан киһи эбэтэр сүрүн бөҕө буоллаҕына, ол иһин киһи сэниэни хайдах киллэрэрин туһунан, киһи сүрүн хайдах бөҕөргөтөрүн туһунан үөрэтэбин. Салгыы үбү-харчыны. Үбү-харчыны киһи хайдах аттаран туттарын туһунан һин биир биһиги бары материальнай олоххо олоробут. Салгыы күнү-дьылы аттарыы. Киһи сатаан былааннаммат буолан, күнү-дьылы сатаан аттарбат буолан, ол иһин кыһалҕаҕа киирэн хаалар, ол иһин кыыһырар, абарар, киҥэ-наара холлор. Салгыы тэтими туттуу туһунан. Хас биирдии киһи эмиэ тэтимнээх, ким эрэ түргэн-тарҕам тэтимнээх, ким эрэ бытаан тэтимнээх. Дьэ бу тэтимнэри киһи хайдах дьүөрэлии тутар. Ол туһунан үөрэтэбин. Салгыы тыл күүһүн туһунан. Биһиги хас биирдии саҥарар тылбыт барыта иччилээх. Киһи тылынан киһини эмтиир даҕаны, киһи тылынан киһини самнарар даҕаны. Ол тыл күүһүн туһунан үөрэтэбин. Бу үөрэххэ баар оннук үөрэх уруок салгыы харыстаныы. Хайдах киһи бэйэтин чараас эйгэтин харыстанарын, хайдах өссө тирэхтэнэрин, тирэхтээһин баар, тирэхтэнэрин, ону таһынан тапталы хайдах арынары. Киһи бэйэтигэр уонна атын дьоҥҥо тапталы хайдах арынарын туһунан уонна киһи инники сайдар суолларын. Бу биһиги саастыылар холобура түөрдэн саастарыгар игин тиийэн кэлбит миэхэ манна кэлээччилэр салгыы хайдах олоххо тугу гыныахпытын билбэппит диэн. Туох баар материальнай потребностарын барытын сабан кэбиһэллэр, дьиэлэрэ-уоттара баар, маллара-халлара баар, оҕолоро төрөөбүт, улааппыт, үөрэхтэммиттэр, бэйэлэрэ туһунан олохтоммуттар, кэргэнинээн эбэтэр суос-соҕотох бэйэтинэн толугуран хаалан хаалар. Уонна салгыы хайдах тугу сайдабыный, хайа диэки олохпун хайыыбыный, туохтан барытыттан хал буолан хааллым, олоххо туохтан интэриэһим суох, сэниэм суох, күнү быһа аһыы-аһыыбын, телевизор көрө-көрө сытыахпын баҕарабын, ама маннык олоҕу баҕарбытым дуо диэн. Ол иһин киһи сайдар суолларын арыйан биэрэбин. Салгыы киһи хайа диэки хараҕа уоттанарын. Киһи хараҕа уоттаннаҕына киһи сэниэтэ уһугуннаҕына олох уоттаах харахтаах олоххо баҕалаах буоллаҕына дьэ ол оннук киһи салгыы олоҕун үктэлигэр салгыы таһымыгар тахсан барар. Уонна дьэ самнарар, күүркэтэр күүстэр тустарынан. Киһини туох самнарар уонна киһини туох күүркэтэрий? Сэниэ киллэрэр итини барытын дьэ бу эрэл дьарык үөрэххэ бүүс бүтүннүү барытын саас сааһылаан ааһабыт. Үс ый иһигэр бэҕэһээҥҥиттэн үөрэх саҕаланна, ол эрээри хас биирдии нэдиэлэ аайы биирдии урок киһи барар. Ол иһин бу муус устар устата баара оһоҕо түүт уруок булуоҕа. Инньэ гынан киһи муус устар устата ситиһэр түөрт уруогу ситиһэр кыахтаах. Инньэ гынан муус устар бүтэһик күнүгэр дылы үөрэххэ киирии аһаҕас. Ол эрээри бүгүн бу вебинарга истэ олорооччулар, вебинары көрө олорооччулар эһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх түгэн диэхпин баҕарабын. Бу түгэни мүччү тутуман, бүгүҥҥүнэн сыана үөрэххэ киирии өссө үрдүүр, билигин эрэ хайыыр. Баһаалыста Арина, ылабын диэни таһаар, кнопканы таһаар. Вебинар кэмигэр даҕаны уонна ылабын диэн кнопканы таһаар, буолабын диэнинэн баттааҥҥыт эһиги мин сайтпар көһүөххүт. Ол сайтка көһөҥҥүт эһиги бу билигин үрдүү илик сыананан үөрэххэ этэргэ бүтэһик пояс вагоныгар ыстанан киирэҕит. Сөп, инньэ диэн тураммын билигин ыйытыыларга эппиэттиэҕим, онтон салгыы кыыһырыыны намтатыы ньымаларыгар киириэҕим. Махтал, элбэҕи биллим, иһиттим. Дьэ, өссө уйулҕа үөрэҕэр өссө элбэҕи билиэххит, өссө билиэххит эрэ буолбатах. Бу билии эрэ билигин. Киһи өйүнэн эрэ билэ олороҕут. Онтон уйулҕа дьарыгар барыта өссө дьарыгынан киһи этинэн-сиининэн уонна ийэ кутунан, чувстволарынан барытын дьарыктанан билэн-көрөн киһи этэ-сиинэ ылыннаҕына, киһи этэ-сиинэ үөрүйэх оҥоһуннаҕына, киһи олоҕор киирэр. Онтон киһи аҥардас мэйии эрэ өйүнэн ылланнаҕына, этэргэ дылы биир кулгааҕынан киирэр, биир кулгааҕынан тахсан хаалар. Мин тоҕо өссө барытын бу билиибин-көрүүбүн презентациянан биэрэбин диэн. Тоҕо диэн хас биирдии киһи биһиги арахсабыт визуаллар диэннэр бааллар, ол аата көрөн үөрэнэбит, көрөн билэбит. Бу маннык дьоннор үксүн бу саҥа сиргэ сырыттахтарына мунан хаалбаттар. Ханан туох баарын барытын өйдөөн көрөллөр, онно маллара-халлара дьиэҕэ-уокка эмиэ ханан турарын барытын өйдүүллэр. Салгыы аудиаллар бааллар, ол аата билиини-көрүүнү истэн билэллэр. Бу кэпсии олорорбун, холобура бу билигин аныгы кэмҥэ ити подкастар игин диэн бааллар, араадьыйаны игин истэн аҥардас үлэлии сылдьаннар истэннэр өйдүүллэр. Уонна кинестетиктэр бааллар. Ол аата этинэн-сиининэн билээччилэр бааллар. Мин холобура кинестетикпин, мин этинэн-сиининэн билэбин. Киһи сурунан, киһи хамсанан билэр олоҕу. Этэргэ дылы били туох диэн мөҕөөччүлэри эппитим эппитим биир кугааны киэмэн биир кугааны тахсыбыт туһалаах диэн. Оттон оннук мин аудиал буолбатахпын, мин, мин истибиппин умнан кэбиһэбин. Эбэтэр мин эмиэ визуал буолбатахпын. Киһини уулуссаҕа көрүстэхпинэ оннооҕор тус консультацияны үлэспит дьоннорум буоллун бу үөрэххэ үөрэммит дьоннорум буолан олох сабыс саҥаттан көрөр курдук көрөөччүбүт кимҥиний диэн ол баар онно саҥа сиргэ тиийдэхпинэ мунан хаалааччыбын көрбүппүн умнан кэбиһэбин мин визуал буолбатахпын мин кинестетикпын эппинэн-сиимминэн ылынабын ким эмиэ оннугуй кинестетигий этинэн-сиининэн ылынарый суруммуппун олох үчүгэйдик өйдүүбүн суруммуппун, хамсаммыппын. Вот ол эрээри оннукпун дьэ олох бигэтик ылынабын. Этим-сииним ылынна даҕаны олох бигэтик ылынабын. Ол оннукка дьэ бу уйулҕа үөрэҕэ олох күүскэ туһалыыр барыта хамсаныынан дьарыгынан биэрэбин. Хас понедельник аайы сорудахтары биэрим хамсанарга бүгүн сарсыарда оруобуна бу эрэлгэ дьэ хамсанарга сорудахтары биэрдим. Ханнык хамсаныылары үөрэххэ киирбиттэр билэҕит. Олох астыныы туруктара кэлбиттэрэ. Дии. Атыҥырыыр буолан өр диигин этэр тылын ситтэхпинэ түргэн өйдөөбөтүм, махтанабын эһиэхэ күн тыгыйык, дьэрэ Махтал таптал буоллун аһаҕастык бэйэлэрин уйулҕаларын уйулҕа үөрэҕэр үөрэнэн барытын саас-сааһынан кэпсээбиккитигэр махтанабын Сөп, Елизавета Васильева, махтал эйиэхэ күн тыгайах, махтанабын 20 сыл диэ, онтон биһиги үс ыйынан көнөбүт, билэбит уйулҕа үөрэҕин махтал. Оннук. Мин 20 сылы быһа көннөрбүппүн, эһиги үс ыйынан ааһаҕыт. Экстерн. Туох даҕаны, ханна даҕаны бу тыһыынчанан кинигэни аахпыппын барытын аахтарбаппын, сүүһүнэн видеоны көрбүппүн барытын көрдөрбөппүн. Мин бу үрдүк үөрэҕи үөрэммиппин барытын ааспаккыт уонна бу этиттэриинэн кэлбит билиилэри эмиэ барытын Ханна даҕаны эһиги интернеккэ даҕаны кинигэҕэ даҕаны булуохпут суоҕа. Ол ону барытын үс ыйынан эрэ ааһабыт. Санаан көрүҥүтүй? Эбэтэр салгыы оннук же сүүрбэччэ сылыттан муна тэнэ сылдьыахпытын сөп. Библиотекаҕа кинигэ элбэх, үрдүк үөрэх кыһата баар, онно киирэн эмиэ 5 сылы быһа үөрэниэххитин сөп. Сөп. Сыаната ылабын диэҥҥэ баттаан, ону таһынан бэйэҕит телефоннаргытын нүөмэрин манна суруйун, мин көмөлөһөөччү кыргыттарым тахсыахтара эһиэхэ, барытын быһаарыахтара. Мин эмиэ суруммуппун пинэн-сиимминэн билэбин, кинестетикпын, мин визуал буолбатахпын, туох эрэ действиелаах буоллаҕына өйбөр киирэр, эмиэ ити кинестетиктэр, кинестетиктэр хамсанан билэбит. Сөп, дьэ эрэ кыыһырыыны намтатыы ньымалара. Кыыһырыыны намтатыы ньымаларыгар кыыһыраргын бастатан туран билин кыыһыран эрэбин диэн саҥар аҥардас киһи кыыһыран эрэбин диэн саҥардаҕына аҥардас киһи кыыһыран эрэбин диэн саҥардаҕына сыана туһунан ой билигин Сыана туһунан. Бүгүн 11 чааска бүгүн 11 чааска сыана 50 тыһыынча буолар саҥа үөрэххэ киирээччигэ. Салҕааччыга 30 тыһыынча буолар. Онтон бу билигин киирэргитигэр 30 тыһыынча. Саҥа үөрэххэ киирээччи 50 тыһыынча оннугар 30 тыһыынчаҕа киирэҕит. Үс ыйга ол аата биир ыйга эн үөрэнэрин 10 тыһыынча. Ону ыйга өссө үллэр ол 10 тыһыынчаҕын күннээҕитэ хас буоларый? Күҥҥэ холобура 30 күҥҥэ хайыахха үс мөһөөх 33 соккуобай. Биир күнэ, үөрэх биир күнэ үс мөһөөххө үөрэнэҕин. Ол үс мөһөөххөр эн бүтүн олоххун барытын сааһылыыгын. Сыһыаҥҥын тупсараҕын, үпкүн-харчыгын тупсараҕын. Бэйэҕин харыстанар, бэйэҕин тирэхтэнэр буолаҕын. Ону таһынан тылы сөпкө туттар буолаҕын, тылы таба туттар буолаҕын. Бэйэн оҕолоргун, төлкөҕүн, төрүөккүн, төрдүгүн ону барытын бу иилистэн хаалбыт. Буккуллан хаалбыт өйдөбүллэри барытын көннөрөҕүн. Биир күҥҥэ үс мөһөөх 33 соккубай. Ханаан көрүй, тугуй ол? Эн биирдэ аһыыр эбиэтин оччо буолуо. Уонна ол эбиэккин билигин санаан көр, эн бүүс-бүтүннүү инники олоххун ону барытын сааһылыыгын. Бииргэ төрөөбүттэргин, аймахтаргын кытары сыһыанан тупсар. Үбүн-харчын тупсар. Доруобуйан, туох баар уйулҕаттан, чувстволартан кэлэр ыарыылар тустарынан кэпсиибин. Ону хайдах үлэлэһэри уонна мин кэпсиибин эрэ буолбатах, барыта дьарыктары биэрэбин. Оһорунуу дьарыктарын биэрэбин, ырытыы дьарыктарын биэрэбин. Киһи бэйэтин кэтэх өйүн кытары уйулҕатын кытары, ийэ кутун кытары, буор кутун, салгын кутун кытары үлэлиир ньымалары биэрэбин. Үс мөһө 33 солкуобай. Толкуйдаан көрүн. Салҕааччыларга бүгүн киирэргэ сүүрбэ тыһыынча уонна өссө уһун болдьохтоох тариф диэн баар. Ол аата уһун болдьохтоох тариф диэн тугуй диэн үс ый оннугар алта ыйга биэрэбин. Алта ыйга үс ый тэҥҥэ үөрэнэн баран өссө үс ый бу ньымалары барытын туттарга, оһорунарга, туох баар ньыманы барытын туттарга түөрт тыһыынча бүгүн. Атыттар бүгүн холобура атын кыра тарифынан киирбиттэр. Бу тарифка бүгүн эмиэ көһөн биэриэххитин сөп. Ол онно үчүгэй диэн туох баарый? Биир миигин кытары тус үлэ бар. Оһорунарга, ыраастанарга, эмтэнэргэ биир тус үлэ бар. Икки чаастаах индивидуальнай тус консультацияны оҥоробут. Миэхэ манна сүрдээх элбэх киһи тус консультацияны ыйытаҕыт, тус консультация баҕараҕыт. Дьэ бу маннык ньыма бар. Эмиэ билигин холобура ол түөрдэн тыһыынчаны ылан көрдөххө дии. Маны түҥэтэбит тоҕуһун күҥҥэ. Түөрт мөһөх төрдөн түөрт солкуобай биир күнэ. Түөрт мөһөх. Түөрт мөһөх биэһон да буолла биир күнэ. Түөрт мөһөх биэһон солкуобай диэн тугуй биир күҥҥэ? Эн олоххор тугу быһаарарый? Бүтүн олоххун быһаарар, уйулҕаҕын барытын көннөрөр. Бу маннык онно сахалыы билбэтим. Психологтары, уйулҕаһыттары холоролон көрдөххө, эн биирдэ бараҥҥын биир эрэ кыһалҕаҕын быһаттарым. Бу манна буллаҕына бүүс-бүтүннүү олоҕун акылаатын барытын. Олох бары тирэхтэригэр барытыгар. Үлэ буоллун, дьиэ кэргэн буоллун, секс буоллун, харчы буоллун, итэҕэл буоллун, айар дьоҕур буоллун, аймаҕы кытары сыһыан буоллун, бэйэҕин кытары сыһыан, бэйэҕэр тапталын буоллун, эккэр-сииҥҥэр сыһыанын буоллун, билиигэр-көрүүгэр буоллун, ону таһынан эн аһыныгас сүрэххэр буоллун, бүүс-бүтүннүү барытыгар. Олоҕун бары акылааттарыгар, бары тирэхтэригэр, барыларыгар сабыдыаллыыр уйулҕа үөрэҕэ. Дьэ, түөрт мөһөх биэһэн солкуобай диэтин, түөрт мөһөх төрдөн түөрт солкуобай дьиҥинэ. Билигин ону санаан көр. Ол иһин ким эрдэ атын тарифка киирбит, бу тарифка эмиэ көһөн биэриэххитин сөп бүгүҥҥүнэн. Уонна бүгүн этэрим курдук 11 чааска сыана барыта үрдүөҕэ. Саҥа үөрэххэ киирээччилэргэ 50 тыһыынча буолуоҕа, салҕааччыларга 30 тыһыынча буолуоҕа уонна уһун болдьохтоох тарифтаахтарга 60 тыһыынча буолуоҕа. Аны туран өссө этэбин, бу быйылгыга эрэ бу маннык сыаналар диэн эһиил күһүн бу сайын от ыйын 15-гэр дылы дьарыктаныахпыт, онтон от ыйын 15-иттэн мин атын үөрэххэ хайыаҕым көһөн биэриэҕим, онтон ол кэнниттэн бу маны мин күһүн өссө балаҕан ыйыгар эмиэ саҕалыахпыт, саҥа дьыл иннинэ ол онно сыана барыта үрдүөҕэ өссө үрдэтиэҕим. Тоҕо-тоҕо диэн мин туһалыырын билэбин, мин эмиэ тэҥинэн бэйэм күүһүрэн иһэрбин билэбин. Киһи олоҕун бүүс-бүтүннүү барытыгар ханнык кыһалҕалары киһи Оттон дьиҥинэ бу харчыны миэхэ төлөөһүн диэн буолбатах, бу харчыны эһиги бэйэҕит кыһалҕаларгытын сыаналыыгыт. Бэйэн олоххун сыаналыыгыт. Эн киниэхэ төһө сыанабылы биэрэрин ол сылдьар. Эн салгыы бу үп-харчы ыарахан эбит диэтэххинэ, ол аата эн кыһалҕаларын чэпчэкилэр, эн кинилэри уйар кыахтааххын. Ити өттүнэн толкуйда. Салгыы дьэрэ кыһал кыыһырыыны намтатыы ньымаларыгар киирдэхпинэ, бастатан туран эппитим курдук кыыһыран эрэбин диэн саҥараҥҥын эт, оччоҕуна намтыыр киһи бэйэтигэр билинэр буоллаҕына, эйигин туох кыйахыырын бил, ону олоххуттан туорат. Кыйахыыр диэн ол аата тугуй диэн эйиэхэ чараас эйгэҕэр ийэ куккар оспот баастааххын. Ол оспот бааскын бии кэм кэлэн кини. Санаан көрүй, олох ол бааскын биикэм кэлэ-кэлэ хаһа сылдьар курдук. Ол иһин ол кыйаханаргыттан олоххуттан тура түһэн киниттэн эн бэйэн тэйэн биэр. Биикэм бааскын хастара сылдьыма. Ити эмиэ киһини кыыһырыытын намтатар, кортизолу, адреналины намтатар. Салгыы кыыһырыы диэн ити гормоннар ыһыллыылара, тахсыылара, хааҥҥа быраҕыллыылара. Салгыы массыына ааһар сиригэр тахсаҥҥын хаһыыта. Олох кыһыыгын абаҕын барытын били дьон истиэхтэрэ диэн толлор буоллаххына, билигин холобура массыына ааһар сирдэрэ элбэхтэр, трассалар, ол онно массыына ааһан истэҕинэ олох баар кыһыыгын абаҕын барытын хаһытааҥҥын киһиэхэ бу манан кыһыы кыыһырыы бу манан уот эр киһи эр дьоҥҥо үксү маны уот курдук олох олоро сылдьар. Түөстэригэр олох уот умайарын курдук олоро сылдьар. Дьахтар киэнэ буоллаҕына үксүн уот курдук буолбакка дьахтар киэнэ таас курдук буолар. Ийэ кутугар ол иһин киһи хаһыытаан эмиэ таһаарар таһаарар кыахтаах. Ону таһынан өссө хотуолааһын көмөлөһөр. Киһи олох кыыһыран, ытаан, соҥоон, хотуолаан таһаарын сөп. Онтон ол табыллыбатах табыллыбат буола тойулҕаһыкка эрэ кэлэр. Киһи бэйэтэ итини эмиэ сатаан таһаарбатаҕына. Салгыы сөбүлүүр ырыаҕын иһит ылла. Ырыа киһини ырааһырдар. Ырыа киһини сэниэ киллэрэр. Киһи эппитим дии сэниэтэ суох буолан кыыһырар диэн ол иһин ырыа киһиэхэ сэниэ киллэрэр, сэниэлээх киһи. Тыынын ылар киһи, ол иһин ити караокелар игин манна ол хайаан даҕаны үчүгэйдик ыллыыбын диэн буолбатах, оттон хайдах табылларынан ыллаан дии. Айар дьоҕургутун сайыннарын. Киһи айар дьоҕурун сайыннаран, илиитинэн ону-маны оҥорон эбэтэр бу Ньургуйаана эҥин курдук инник хоһоон, айар дьоҕуру киһи сайыннаран, ыллаан, үҥкүүлээн ол онон салгыы кыыһырсыы буола турар сириттэн тахсан бар. Бары атахтаахпыт. Онно сыҥаланан олоруман, кыыһырса-кыыһырса кыйахана олоруман. Атахтаахпыт. Хааман тахсан барабыт кыыһырсыы буола турар сириттэн. Тугу эмэтэ сайталаах холобура сыттыгы. Эмиэ көмөлөһөр. Салгыы күүстээх үлэнэн дьарыгыр. Киһи хамсаннаҕына, ордук күүстээх үлэнэн хамсаннаҕына, холобура итиннэ эмиэ спорт олох олох үчүгэйдик көмөлөһөр. Холобура арааһына ити спортивное снаряжениелары игин тардар түгэҥҥэ киһи адреналина намтыыр хааныгар. Норадреналин диэн гормон баар, адреналин диэн баар, ити кортизол быраҕыллар. Ол ону намтатабыт хааммытыгар химическэй элеменнэрин уларытабыт күүстээх үлэнэн. Салгыы сөбүлээбэккин аҕыйат. Аттыгар баар сөбүлээбэккин холобура сөбүлээбэт чааскыны чааскыгыттан аһаама иһимэ. Сөбүлээбэт утуйар таҥаскар утуйума. Сөбүлээбэккин аҕыйат. Сөбүлээбэт штораҕын уһул. Салгыы кыайбаккыттан аккаастан. Эн сэниэн тиийбэт, кыайбаккын уонна сатаан суох диэбэккэҕин отутаҕын соһо сылдьаҕын. Бу билигин гештальтары сабааһын эмиэ. Хас эмэтэ үлэнэн сүүрэ сылдьыы. Кыайбаккын. Сүрэҕин баҕатын сүһүөҕүн уйбат. Кыайбаккыттан аккаастан. Ону таһынан эмиэ бу уйулҕа билиитин билбэккэҕин эрэ атын дьон олоҕор орооһон бүт, быыһааччы буолан бүт. Ким эрэ холобура эн арыгыһыт киһини хайдах эмтиири билбэккин, онно ол ол киһигин сосуһан бүт. Үөрэхтээх, билиилээх ону кыайар дьоҥҥо илдьэҥҥин туттар. Эбэтэр буллаҕына төрөппүттэргин кытары эмиэ төрөппүттэргин сатаан бэйэҥ көрбөт, истибэт, бэйэҥ холобура медик үөрэҕин суох, билбэккин хайдах гынары билбэт буоллаххына, туох дьиэтигэр туттар диэн эппэппин, ол эрээри холобура сиделката ол көмөлөһүннэр, кыайбаккыттан аккаастан. Бэйэҕин күүстээх курдук сананан бүт. Быыһааччы куруук бэйэтин күүстээх курдук санана сылдьар. Бэйэҥ мөлтөххүн ылын. Мөлтөҕүн хаһан да ылыммат быыһааччы. Уонна олох барытыгар сабарыйтаран-сабарыйтаран баран онтон сүрэҕэр таастаан инфарктыа дуу, инсультуо дуу. Оннук тириэрдэр. Бэйэтин кини күүстээх курдук санана сылдьар буолан. Маарын эппитин курдук спордунан, хамсанынан дьарыктанан, үҥкүүлээн, хамсанан, спорттаан, тугу эмэтэ эбэтэр алдьатарга анаан маллаах буол. Хордуонка дьааһык буоллун дуу, фанера дьааһык буоллун дуу. Анал алдьатар иһит буоллун дуу, эбэтэр таххаҥҥын аҥардас этэргэ дылы муугу даҕаны кырбаа дии. Киһи адреналинын таһарар. Онтон босхолонор. Салгыы уотта отун уот аттыгар олор. Уот киһини ырааһырдар. Уот киһини сымнатар, уот киһини уоскутар. Уотта оттоҥҥун уот аттыгар олор. Салгыы суун эбэтэр уотунан ыраастан. Киһи чүмэчинэн даҕаны эмиэ ыраастанар эбэтэр ити буруо таһааран, буруолаан, сытынан, ол онон киһи ыраастанар. Киһи чараас эйгэтин эмиэ ыраастанар. Ол туһалаабат буоллаҕына эмиэ эрэлгэ кэл. Аҥардас эн кини хайдах үлэлиирин билбэккэҕин эрэ, бу хайдах ыраастаныы үлэлиирин билбэккэ эрэ, мээнэ оннук ыраастанаһардаххына эмиэ дириҥэтэн биһиэххин сөп. Киһини бу адреналин уонна норадреналин бу гормоннар киһини ис-иһиттэн сиэн бараннар. Ол сииллэрэ диэн тугуй диэн эн нооргун сииллэр, быаргын сииллэр, хабаххын сииллэр, киһи үөһүн сииллэр. Олох үөс таттара сылдьар киһи буолар. Ол барыта олох сирэйгэ сурулла сылдьар буолар. Бу кыыһырыытын кытары хатаан үлэлэспэтэ. Олох ырдьыгыны иһдьэрэ. Салгыы кутталлаах куһаҕан солуннары аччат, тыаһы-ууһу аччат, тыас-уус диэн наһаа улахан киһиэхэ олоҕор улахан сабыдыаллаах. Билигин холобура бу соҕуруу куораттарга сылдьыбыт дьоннор өйдөөн көрбүккүт буолуо автострадаларга тыаһы-ууһу аччатар маннык ширмалар тураллар Москваҕа диэн. Тоҕо-тоҕо диэн тыас-уус киһиэхэ алдьатыылааҕа, киһи ийэ кутун, киһи дууһатын алдьатара наһаа улахан. Ордук холобура бу таас дьиэлэргэ олорор, барыта иһиллэ турар, соседтарга тугу гыналлара иһиллэ турар, ол оннукка олорор дьоннор билэбин, олох тырыттан ньиэрбэлэрэ бүтэн, кыйаханан биикэм тырытта кыыһыра сылдьыы. Ити тыас-уус киһиэхэ сабыдыала. Киһи биикэм наар телефоҥҥа эбэтэр киинэ көрө сылдьар биикэм телефоннаргытыгар, ватсапкытыгар буоллун, телеграмҥа буоллун, СМС кэлэригэр звуктарын арааран кэбиһин. Түүннэри тиҥ пиҥ гыннара сытыарыман. Эһи түүн утуйа да сыттаххытына ийэ куккутун бу тыастар барыта эмиэ эчэтэ сылдьаллар. Ол иһин тыаһы барытын ылан кэбиһин. Киһи чуумпуга сынньанар. Киһи хараҥаҕа утуйар. Сынньанары сатыахха наада. Ол иһин тыас-уус. Ол оннугар дьэ били тыаһы-ууһу ылбакка гынан баран, уоскутунаары араас ити новопосит, оннук маннык эминэн уоскутунуу, эминэн уоскутунуу диэн олох сыыһа. Киһи эмкэ эмиэ тутулуктаах буолан хаалар, зависимай буолан хаалар. Ол иһин ол оннукка тириэрдибэккэ төрдүн төрүөтүн билэргэ уйулҕаны билиэххэ наада. Киһи чувстволарын туһунан ийэ кут туһунан билиэххэ наада. Оччоҕуна киһи быдан олохтоохтук туохха даҕаны тутулуктаммакка ис көҥүлүн барытын холбоон киһи көҥүл киһи холку турукка кэлэр. Кыһырыыта барыыта тохтуур. Салҕыы кэрэни көрүн, араас выставкаларга сылдьын, киинэҕэ кэрэни көрдөрөр киинэлэргэ, кэнсиэрдэргэ киһи оннуктарга сылдьан сүрэҕэ-быара манньыйар. Дьэ, ол иһин киһи кыыһырыыта тохтуур. Быар манньыйдаҕына, ол аата тугуй? Кортизол намырыыр, адреналин намырыыр, гормоннар бэйэлэрин нуормаларыгар түһэллэр. Уларыйыыга, улаатыыга бэлэм буол уонна билиигин биикэм хаҥата сырыт, билиигин элбээтиннэрэ сырыт диэн салҕыы Аха, дьэрэ кыыһырыыны оһоруу ньымалара. Бу кыыһырыыны мин хайдах оһоробунуй эрэл уйулҕа дьарык үөрэҕэр киир, онно хайдах кыыһырыыны оһоруу ньымалар бааллар диэн. Турукка киириинэн медитациянан бу кыргыттар эппиттэрин курдук оҥорон медитацияны оҥорон бэйэни ылынан хомойууну ыытан эрэли үрдэтэн бэйэни таптаан. Салҕыы уйулҕаһыкка сылдьан ийэ куту оһорон, бу холобура уһун болдьохтооҕу ылбыттарга оннук кыах баар. Ону таһынан өссө хас четверг аайы нэдиэлэҕэ биирдэ мин викторина ыытабын, ол викторина кыайыылаахтара, ол викторинаттан талабын уонна оннук эмиэ буор босхо бу киһи киһини ыраастыыр, киһини эмтиир үлэбин оҥоробун. Ол иһин ийэ куту оһорон, салҕыы кэтэх өйгүн кытта үлэлэһэн. Бу кэтэх өйү кытары үлэлэһэр туох баар ньыманы барытын эрэл үөрэххэ биэрэбин. Ол ньымалары ылаҥҥын эн бу бэйэҕин дьэ оһорунуон, бэйэҕин кытары үлэлиэҕин. Кыыһырыын. таһымын намтатыаҕын. Салгыы куттал, сымыйа, кэлэйии, хомойуу, буруйданыы, кыыһырыы эйгэлэриттэн таһаарабын. Хайдах таһаарабын? Билиинэн-көрүүнэн уонна хамсанарга араас сорудахтары биэрэн. Ол хамсаныылары барытын эһиги үөрүйэх оҥостон, привычка оҥостон. Тоҕо бу уйулҕа үөрэҕэ үс ый уһуннааҕый? Киһи үөрүйэхтэри олоҕор киллэрэр гына. Киһи этэ-сиинэ, киһи уйулҕата аҕыс күн диэн. Аҕыс күн устата үөрүйэхтэрэ уларыйар. Билигин санаан көрүн, эһиги холобура бу билигин аҕыс сыллардааҕы үөрүйэхтэри ылан көрүн, онно билигин 2023 сыл үөрүйэхтэрин эбэтэр 90 сыллардааҕы олохпут устата үөрүйэхтэрбит тугу сыыйа-баайы уларыйбыттара батта. Урут холобура начостаах баттах буоллаҕына билигин көнө соһуох дии. Урут холобура хааһы хайдара кыраасканы була билигин атын туох киирбитэ үөрүйэх киирбитэ. Урут биикэм холобура бирэски игин буоллаҕына билигин аһылыкка эмиэ атыннык аһыырбыт. Үөрүйэхтэр уларыйаллар киһи уйулҕата сүрдээх имигэс, сааһыттан тутулуга суох имигэс. Билигин холобура миэхэ бу уйулҕаҕа эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бары бааллар. Бары сааска барытыгар сөп түбэһэр. Тоҕо ити эппитим курдук хас биирдии киһиэхэ иһигэр ис оҕолоох, мэниктиир, үөрэҕи ылынар, үөрэр-көтөр, олохтон астынар, ону таһынан хас биирдиибитигэр хонтуруоллуур баар, төрөппүппүт баар, олоххо аһары барбат, кыбыстар, хайыыр, сиэрдээх буолар. Ону таһынан хас биирдии киһиэхэ олохпутугар туһалааҕын быһаарар ис улахан киһилээхпит. Миэхэ бу туһалаах дуу, туһата суох дуу диэн кини талар. Ол иһин билигин улахан киһи туругуттан бу үөрэххэ бэйэҕэр туһалаах буоларын билэҥҥин, туһалаах өттүттэн көрөҥҥүн, талаҥҥын киирэргэр сүбэлиэҕим диэн этэбин. Уонна өйү-санааны сааһылаан киһи уйулҕата сааһыламмыта өйдүүр. Бу маны холобура бу суругу мин барытын сааһылаабаккабын эрэ суруйбутум эбитэ буоллар, өйдөнүө суох этэ. Бу маннык презентацияны оҥорботоҕум буоллар, бииртэн бииргэ көтө сылдьарым буоллар. Уйулҕа буоллаҕына куруук өй-санаа сааһыланнаҕына туох баар билии барыта манна сааһыланан бэриллэр. Барытын бүүс-бүтүннүү эмиэ бу маннык уруһуйдаан, быһааран, кэпсээн быһаарабын. Уонна дьэ инникигэ эрэли үрдэтэн. Ол эрэли киһи хайдах үрдэтэрин бүүс-бүтүннүү барытын дьэ ньымалара эмиэ биэрэбин. Үчүгэй баҕайы бэлэми ыстаммыты ыйыстыы буолан үс ыйынан буолар буолуо на своих ошибках. Оннук дьэ Мин визуал буолбатахпын, туох эрэ действиелаах буоллаҕына өйбөр киирэр, сыалыһар быарыны сылаанньыйан наһаа үчүгэй оннук. Бу көмөлөһөөччүлэр нүөмэрдэрин сурунан кэбиһин, онно сайтпын сурунан кэбиһин. Үөрэххэ киириэм этэ, кыргыттар суруйуохтара, кыыһыраары гынным диэччибин, ааһа, Елена, оннук. Дьэ, Манан бүгүҥҥү вебинары бүтэрэбин. Кыыһыры туһунан информацияны ыллыгыт. Саҥаны тугу бэйэҕитигэр биллигит? Махталлары күүтэбин. Дьэ. Оннонон түмүктүөхпүт. Туох саҕаламмыт барыта түмүктэнэр. Дии. Илан диэн тугуй да Илан махтал улахан диэн да эбэтэр Ылан махтал диэн да. Дьэ, ким эрэлгэ киирэри плюста туруорун? Ким эрэлгэ? Маннык гыныахха, ким эрэлгэ үөрэнэ сылдьар икки плюста туруору, сөп? Онтон ким саҥа киирэр? Биир плюста туруору. Наһаа үчүгэй сүбэ бөҕө махтал. Ким эрэлгэ үөрэнэ сылдьааччылар икки плюста туруорун. Махтал барытын өйдөнүмтүө баҕайытык быһаардын. Үөрэнэ сылдьар. Запись баар буолар дуо, хойутаан киирбитим. Маннык вебинардар күн аайы буолаллар дуо? Оох күн аайы буолбатахтар. Нэдиэлэҕэ биирдэ буолаллар. Маннык вебинардар. Онтон этэбин дии саҕаламмыт хаһан эрэ тохтуур. Маннык вебинардар эмиэ тохтуохтара. Дьэ бу эрэлгэ үөрэнээччилэрим сүрдээх элбэхтэр эбит. Махтал кыргыттар, эрэлгэ үөрэнэр кыргыттар. Онтон ким дьэ саҥа киирээччи биир плюста туруор. Киирбитим. Аха. Махтал барыта өйдөнимтиэ, илэйэ буоллун. Варвара Николаеваҕа кыргыттар тахсаарын биир туох телефоҥҥун баһаалыста суруйаҕын. Варвара Николаева баһаалыста телефоҥҥун суруй. Ольга Жиркова эмиэ суруй телефоҥҥун. Кыыһырары кытары үлэлэһэр ньымалары сөбүлээтим. Маннык диэн баар буолааччы эрдэ кыыһыраргын бааҥкаҕа хаһытааҥын диэн. Мин оннугу эрдэ сүбэлиир этим. Онтон кэлин өйдөөбүтүм ити ньыма үлэлээбэт ньыма. Ол иһин сүбэлээбэппин ити ньыманы бааҥкаҕа хаһытыыр иһит. Эн кыыһыра тураҥҥын сүүрэн тиийэҥҥин бааҥка бала хаһытаабат буоллаҕын дьыбыт да. Ол иһин эрдэттэн кыыһырыыны эбэтэр олох суох гынабыт, эбэтэр Кыыһырыы тахсыбытын кэннэ ол последствиеларын кытары, ол содулларын кытары үлэлиибит. Кыыһырыы кэнниттэн хайаан даҕаны бырастыы гыннарын. Хайаан даҕаны бырастыы гыннарын. Тоҕо диэн эһиги кыыһыраҥҥыт атын киһиэхэ эмиэ ордук оҕоҕо иҥ кыыһыран киһи атын киһини эчэтэр. Сөп көмөлөһөөччү нүөмэрэ. Сөп, сүгүрүйэбин, ылынабын. Соччо өйдөөбөтүм да буоллар махтал Маргарита тугу өйдөөбөтүн, кэлин киирбитин дуо? Олох барытын ыстаан, барытын саас-сааһылаан бэлэмнээн биэрдим, туох өйдөммөтө иккистээн эбэтэр көрөр вебинары. Кыыһыран баран хомолтоҕо кубулуйар ардыгар оннук. Киһи кыыһыран баран хомолтоҕо кубулуйар, бэйэн сыыһаҕын алҕаскын билиннэххинэ, онтон ол онтон ол кыыһырбыт киһини эйигин бырастыы гыннаҕына киһи төттөрү көнөр. Уопсайынан киһи чувстволара бу мас курдук олох туран хаалбаттар. Кини биикэм хамсыы сылдьар. Көмөлөһөөччүгэ бэйэбит суруйабыт дуу, кини суруйар дуу. Кыргыттар манна көрө олороллор, телефоҥҥутун суруйдаххытына тахсыахтара. Оннук батта кыргыттар. Кут эҥин диэни өйдөөбөппүн. Ааһа, ол иһин уйулҕа үөрэҕэ киирин диибин, киһи кутун даҕаны өйдөөбөппүн. Кут диэн судургутук эттэхпинэ эн чувстволарын сылдьаллар. Маргарита төһө хомойоҕунуй? Төһө кыыһыраҕыный? Тугу чувствуйдугунуй? Чувстволаргын бэйэҕин билинэҕин да. Бу манна баар билэбин быыһааччы оруолугар сылдьар киһиэхэ үксүн хатаан быыһааччы чувствотын билбэт. Быыһааччы бэйэтин чувствотын хаһан даҕаны билбэт. Атаҕастанааччы чувствотын наһаа үчүгдүк билэр. Миигин атаҕастаатылар диэн, миэхэ ыарыылаах диэн билинэр. Быыһааччы миэхэ ыарыылаах диэн билиммэт. Кини бэйэтин үөхтэрэ-үөхтэрэ ымайан баран туруоҕа. Кинини акаары да диэтэхтэринэ, сөбүлэһэн туруоҕа. Хайда бу долбойоптугун отураҕын диэтэхтэринэ ырбайан туруоҕа. Быыһааччы хаһан да бэйэтин хатаан көмүскэммэт. Атаҕастанааччыны эбэтэр соҥнооччуну эн акаарыгын эбэтэр долбойоппун диэри биирэ ытаан барыаҕа атаҕастаммыт гына олох үчүгэйдик билиэҕэ миигин атаҕастаата диэн биирэ була эйиэхэ утары бэйэн акаарыгын диэн эйигин кытары киирсэ барыаҕа. Ол иһин киһи чувствотын билэр буоллаҕына оччоҕуна бэйэтин кутун, ийэ кутун чувствуйдуур буолар. Онтон киһи ийэ кутун чувствуйдуур буоллаҕына, киһи бэйэтин сэниэтин быһаарар буолар. Ол туһунан үөрэтэбин. Сэниэ диэн эн сүрүн, сүр киһи сүрэҕин тэптэрэр. Сүрдээх буолаҥҥын эн сүрэҕин тэбэ сылдьар. Наһаа элбэҕи биллим, эдэр оҕо, махтал улахан наһаа үчүгэй. Эдэр оҕоҕо махтанабын. Түөрдэн алта саастаахпын, эдэр оҕо. Олоҕу олорон. Угуо атаҕастанааччы оһуобай чувстволаах дьон эбит этэ. Оннук. Сөп. Кыра аайы кыыһырбаппын диэн ити маарын оруобуна эппитим. Киһи бэйэтин албыннанар, киһи бэйэтигэр кыыһырарын саптына сылдьар. Эйиэхэ оҕордохпуна сабан кэбиһэннэр кыыһырары көҥүллээбэт буолан үчүгэйбин диэн синдром отличницы диэн баар. Мин үчүгэйбин, мин кыыһырбаппын, мин наһаа үчүгэйбин диэн. Сөп, чэ манан бүттүбүт. Этэҥҥэ буолун. Үөрэххэ, дьарык үөрэххэ, көрсүөххэ диэри. Бииргэ буолбуккутугар махтанабын.